rayeuk, ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tadawa, ata nyoe hana tapeunafi, ata nyoe hana tapeugah kon. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam, nyang tanpa geutanyoe sadari, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Adak meukon kareuna gata, hai Muhammad, sapeue han lôn peugét. Andai kata Nabi Muhammad hana geupeugét lé Allah, otomatis hana donya nyoe. Ban hana donya, hana asoe donya. Geutanyoe malam nyoe adalah bahagian daripada asoe donya. Meunyoe hana donya, ka teuntée hana tanyoe. Ban hana tanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk, hana lé nikmat óh lheueh nyan, nyang keuh nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Manusia nyang paleng rugoe di akhé zameun, nyang rugoe nyang hana lé rugoe óh lheueh nyan, nyan keuh manusia lheueh geupeugét Nabi Muhammad keu geutanyoe, tanyoe han item jeuet keu umat Nabi Muhammad. Maka gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Nyoe keuh bak patéh nyoe nyang geuboh nan bahasa Arab, "Amantu billah wa bima qala Allah, amantu bir rasul wa bima qala rasul." Patéh keu Allah peue nyang geuyue dan nyang geutham, patéh keu Nabi peue nyang geuyue nyang geutham, nyan keuh bak patéh nyan geuboh nan iman. Itulah nikmat iman. Teududoe, tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam, nyan keuh nyan nikmat Islam. Dudoe barô meusangkot nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe geuboh nikmat umu lé Allah. Maka takalon di sampéng-sampéng tanyoe nyang trok malam nyoe nyang na umu, nyang hana umu hana geujak lé. Alheuh nyan geuboh nikmat keuseuhatan dan keuseumpatan. Ha, maka geutanyoe malam nyoe ka hadir bak dayah nyoe. Ya, nyoe nyang luar biasa dakwah malam nyoe. Nyoe dakwah paleng treb di dunia. Ha, nyoe dakwah paleng treb di dunia, droeneuh nyang ka jak. Nyoe neujak, watée neujak 2022, watée neuwoe teuk ka 2023. Sithon dakwah malam nyoe. Nyoe beugét-gét nyang tamong lam WC, teutamong 2022, geuteubiet 2023 nyoe teuh. Ka? Seulaweuet seureuta saleuem. Saban sabe hana pri-pri, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah, mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam, Nabi geutanyoe nyang malam nyoe teungoh tapeurayeuk uroe lahé droeneuh nyan, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa yubarik alaih. Juga kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin, beserta ulama mutaakhirin dan ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'dhiman yang mulia, mudah-mudahan beumulia kepada abi geutanyoe sebagai pimpinan dayah beserta keluarga droeneuh nyan. Mudah-mudahan Allah saban sabe hana pri-pri beuneuplè taufik dan hidayah, kesehatan kepada beliau, Mudah-mudahan beuseulamat dunia dan akhirat abi geutanyoe beserta keluarga. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh dewan-dewan guru, gurée-gurée geutanyoe mandum nyang na lam dayah nyoe, nyang ka sudi neubantu abi geutanyoe. Juga kepada seluruh santriwan dan santriwatinya. Bahasa jameun, tulab-tulabah atau talib-talibah. Nyang leubeh umum bahasa jameun, aneuk miet beuet. Jinoe kareuna ka na sikula lam dayah. Keuleubehan geutanyoe ureuëng dayah, sikula ka ék tapeulop lam dayah. Man tajaga sagai, dayah bék itarek lam sikula. Ha. Uroe nyoe dayah-dayah ka na sikula nyang SMP, SMA, meunyoe di Samalanga ka na fakultas, ya, ka na kuliah. Ya, neu hebat ureuëng dayah. Mudah-mudahan ukeue bék hanya sikula mantong lam dayah. Ukeue tausahakan kantô bupati beu lam dayah. Ha, ureuëng dayah nanti tapeugah keu bupati. Nyan keuh barô jeuet taboh atô nteuk. Ha, ta-eu bupati hana beudôh suboh, taseumanoe ramé-ramé. Ha, kan? Bila peureulée nyoe tanyoe ureuëng dayah nteuk beujeuet keu Kapolsek, beujeuet keu Danramil, beujeuet keu teuntra-teuntra. Ya, beujeuet keu polisi beu ureuëng dayah, tameulakée bak Allah. Ya, ngak gét nanggroe geutanyoe. Juga, jadi kareuna uroe nyoe ka na sikula lam dayah, maka na bahasa baru bacut. Sebenarnya kon baru nyan, tapi ka treb kan. Tapi teutakheun santriwan dan santriwati. Jadi santriwan nyan aneuk agam nyang mantong beuet bak dayah. Meunyoe lagée gurée geutanyoe nyang bri kata-kata sambutan meunoe hana jak lé, nyan kon lé santriwan kheun, alumni. Ha, kamoe nyang hana jak lé nyoe alumni. Ha. Santriwati aneuk inong nyang mantong beuet bak dayah. Ha, nyang mantong-mantong beuet nyan santriwati. Meunyoe hana jak lé, nyang ka meukawen, nyang ka jeuet keu mi, ka keu santri mi. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik geutanyoe, Teungku Imum, Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi lam gampông nyoe. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada unsur Muspika meunyoe na hadir, juga tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na lam gampông geutanyoe. Juga yang mulia dan yang terhormat ureuëng-ureuëng syik lôn tuan, teungku-teungku haji, ibu-ibu hajah, mudah-mudahan menjadi haji dan hajah yang mabrur dan mabrurah. Juga kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh para penuntut ilmu, talib talibah, santriwan dan santriwati, hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Yang terakhir, kepada teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, mek lé na deungoe nyoe? Aneuk miet bék karu. Aneuk miet bék karu nyak beuseungab siat keuneuk purnoma keuh. Malam nyoe geutanyoe berada di penghujung tahun 2022. Ih, malam nyoe habéh dakwah ban tawoe eunteuk ka kalender baru nyoe. Ha, nyoe malam nyoe ci neukalon biasa di penghujung tahun lôn tuan yo lôn cit nyoe. Ha, ngeri nyoe. Biasa setiap penggantian tahun, teuta-eu musibah nyang paleng rayeuk-rayeuk geupeugah lé Allah, geutanyoe lé di Indonesia terjadi di akhir tahun. Ha, kan? Ha, ci neukalon kan musibah rayeuk-rayeuk. Rhot kapai jameun teungoh ipo. Ha, rhot kapai, sai keu menjelang tahun baru. Lham kapai laôt tahun baru. Uroe jih pernah mupok kapai, rhot kapai di Gunong Salak. Kan Gunong Salak nyoe. Tanyoe na cit Gunong Salak jalan jak u Takengon kan? Ha, tapi Gunong Salak jih. Ha, mupok kapai peugah, mupok Gunong Salak. Lheueh ubena boh salak raya sampai ubé gunong hom. Ha, lheueh nyan banjir-banjir besar terjadi di menjelang tahun baru. Kamoe ka lheueh barosa. Ha, geupeugét banjir lé Allah Kuala Simpang, ie punoh lam kota mandum. Mandum banjir, nyang hana banjir gampông lôn hana banjir, na dua boh gampông hana banjir. Laén mandum banjir kamoe daerah Tualang Cut. Sampai Kuala Simpang habéh itreun ié tinggai leuhop. Watée nyan sampai mubalek nan, Kuala Simpang jeuet keu Kuala Lumpur. Kato ngon Malaysia kamoe. Ah, banjir. Malah saat nyoe, saat lôn tuan jak keunoe, na ureuëng ikirim SMS, i-WA bak lôn, "Teungku, na geumpa inan." Ureuëng dari Labuhan Haji. Lôn jaweueb, "Alhamdulillah, hana." Lôn tanyong, "Bak droeneuh na?" "Hana." "Man pat cit geumpa?" Ipeugah, "I Banda Aceh geumpa," ipeugah. "I Banda Aceh geumpa." Aléh nyoe, lé wallahu a'lam. Aléh nyan ta-eu teuk tsunami terjadi juga menjelang taneuk preh thon baru. Nyoe tanyoe malam nyoe, nyoe musibah cit nyoe. Nyoe tanyoe teungoh musibah. Cuman takhém-khém sagai. Nyoe khém meukat éh lam ujeuen. Ha, ureuëng meukat éh lam ujeuen khém, éh habéh, péng hana. Ha. Peue musibah keu geutanyoe, ci neukalon. Walaupun musibah hana terjadi banjir, hana tutong, hana gempa dan sebagainya, kon angén, tapi musibah untuk geutanyoe dengan bertambahnya tahun baru, artinya geutanyoe meutamah umu. Meutamah umu keu geutanyoe musibah. Pakon musibah, Teungku? Hai, kon sithon meutamah, siuroe meutamah umu keu geutanyoe musibah. Pakon musibah? Karena siuroe meunyoe meutamah umu wajéb seumayang siuroe simalam limong boh watée. Saboh watée tatinggai seumayang seucara sengaja, hana taqadha, geutuléh nan geutanyoe bak pintoe nuraka, geustempel lé malaikat, khuam geustempel. Saboh watée. Man meunyoe siuroe meutamah umu, siuroe hana taseumayang, limong boh watée tinggai seumayang, limong boh nan geutanyoe meutuléh bak pintoe nuraka. Saboh seumayang tatinggai. Padum ploh ribée thon payah talangue nuraka, mi. Hai talangue apui nuraka. Ci neubayang meunyoe siuroe tinggai seumayang, limong boh watée padum ploh ribée thon lam nuraka. Meunyoe siuroe meutamah umu mantong ka limong boh tinggai seumayang. Meunyoe 10 uroe tinggai meutamah umu 50 boh watée tinggai seumayang, meunyoe hana taseumayang. 10 uroe 50, sibuleuen 150 boh watée meunyoe sibuleuen hana taseumayang. Meunyoe sithon hana taseumayang, ho tajak, meutriteb nan tanyoe bak pintoe nuraka, hana teubiet lé peugah kém éh dalam. Droeneuh nyan tapeugah neukhém, meugoe ka geuklik adek. Ci Teungku bayangkan. Siuroe meutamah umu limong boh watée mantong. Meunyoe seumpat sithon meutamah umu teuh, sithon wajéb puasa lom dalam thon nyan. Puasa nyang ka u likot dum tinggai. Gara-gara sithon meutamah umu wajéb jakeuet, karena jakeuet diperhitungkan akhir tahun. Meunyoe meunan ka tinggai nyan lom. Galom meutamah laén-laén lom umu nyang geubi lé Allah, umu-umu geutanyoe ho taba. Udeb tanyoe lam donya nyoe hana nyang gratis. Allah Taala peue nyang geubi keu geutanyoe na nyang gratis? Na? Hana, hana gratis. Beuneuteupeu hana gratis. Sang-sang meunyoe geukheun lé teungku-teungku, nyoe mandum geubi lé Allah keu gratis. Hana, pakon? Allah geubi aneuëk keu geutanyoe. Ék na gratis aneuëk nyan? Hana, pakon aneuëk nyan geutanyong lé Allah singoh ho kaba aneuëk nyan. Geutanyong, geubi peurumoh keu geutanyoe Teungku, hana gratis, walaupun kadang-kadang cara tamita gratis. Iteumeung cit lé awak nyan iseumanoe bak kulah na habéh sabon cap sampan sibak. Tapi hana gratis cit, kadang yue sie kaméng lé awak nyan. Tapi dudoe peukawen jeulamé haba walaupun agak murah bacut malam nyan karena ka musibah takira. Ya kan? Ba meusiteungoh mayam atau meu-150 ribée ju malam nyan meukawen ka hana gratis cit. Meunyoe meunan Allah Taala geubi peurumoh keu geutanyoe, nyan peurumoh nyan pih geutanyong lé Allah, ho kaba peurumoh. Allah geubi umu keu geutanyoe, umu nyan geutanyong lé Allah, ho kaba umu nyan. Allah geubi harta keu geutanyoe, harta nyan geutanyong ho kaba. Allah geubi iéleumé keu geutanyoe, iéleumé nyan geutanyong ho kaba, ho kapakée iéleumé. Meunyoe meunan peue nyang geubi lé Allah nyan na nyang gratis? Hana, mandum akan geuhisab lé Allah. Nyoe hai mi meutuwah bajée nyang tasôk, ija krông nyang tapakée, jilbab nyang neusôk, geutanyong lé Allah, pane jilbab nyan, pane péng jilbab nyan. Nya, abéh trok bak nyan geutanyong. Meunyoe meunan udeb nyoe hana nyang Hana nyang gratis. Meunyoe meunan meutamah umu Teungku musibah. Nyan musibah keu geutanyoe. Maka ci neukalon malam nyoe malam pergantian tahun baru. Luar biasa ureuëng nyang na lam gampông tanyoe nyoe di Pucot Tutui, Pulhok Tutui dah. Ha? Lhok. Ha, geutanyoe malam nyoe luar biasa. Teuta-eu watée thon baru, teuta-eu thon baru, leubeh antusias kaphé ngon geutanyoe. Leubeh antusias kaphé bak preh thon baru jih ngon geutanyoe preh thon baru droe watée. Sebenarnya tanyoe na thon baru cit, peue ta thon baru geutanyoe? Muharram. Abéh nyoe tanyoe baru thon baru. Ha, abéh nyoe Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulkaidah, Dzulhijjah, Muharram jih thon baru tanyoe. Tapi ci neueu kaphé, nyoe kaphé malam nyoe, Teungku, kaphé malam nyoe. Nyan kaphé-kaphé Teungku jiduek bak binéh panté ramé-ramé. Atau duek bak lapangan ramé-ramé. Nyoe malam nyoe. Ya, peugöt dangdut macam-macam, duek ramé-ramé, peuduek jeuem beuraya saboh, mata ateueh jeuem nyang siat teuk. Siat teuk mata ateueh jeuem mandum. Nyang preh poh 00. Ha, preh meusapat jarom jeuem bak poh 12. Nyan na meusiplôh minét teuk keuneuk meusapat jarom jeuem, nyan kira ramé-ramé. Satu, bila peureulée mubalek kira. Meusi 60, 59, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51, 50, 49, 48, u likot ju kira. Ha, ci kira droeneuh tiga u likot. Ha, watée karab meusapat jarom jeuem beuôt teuh nyan kan lagée geuneuk tarek nyawöng geude. Oh, oh, oh. Ha. Ban meusapat jarom jeuem, seunang that kaphé limpap nyan. Nyang na beudé, cok beudé timbak, grung, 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 simalam beungoh timbak. Nyang hana beudé, malam nyan teut meureucon. Tum, tum, tam, tum. Ya, kan? Nyang hana meureucon, yup trompet. Na poh 12 tadi. Pop, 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 yup trompet. Oh, hana trompet, panggang eungkôt-eungkôt malam nyan. Nyang hana teupeue peugöt malam nyan, toh geuntot-geuntot. Ha, seulamat. Meunan meusapat jarom jeuem, ya, meunyoe bahasa awak nyoe, peue Happy New Year, ikheun aneuk teupeue nan. Ha, nyan seunang that até kaphé nyan gara-gara meutuka thon ba. Keu geutanyoe ureuëng Islam kon meunan geuyue lé Allah. Maka ci takalon bak kitab-kitab majmuk. Nan tu'oh kitab majmuk. Hai bak Yasin majmuk, ya kan? Teuta-eu bak Yasin nyan keu na doa awal tahun, na doa akhir tahun. Jadi keupeue doa awai tahun dan akhir tahun geututôp deungon doa nyang geutalakée bak Allah. Ha, doa tanyoe paleng ubit malam nyoe, paleng kureueng doa tanyoe. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ya Allah ila ahsanil ahwal. Wahai ya Allah, ya muhawwilal ahwal, ya yang menguasai segala hal, ya neupaleng ya Allah hal kamoe, keadaan kamoe ila ahsanil ahwal, kepada seugét-gét hal. Dan meulakée bak Allah, nyoe siat teuk tawoe ka itamong 2023, lam 2023 nyoe beugét keunoe. Nyang golom jak beuet, beuka beuet, nyang hana seumayang ka jeuet peuphon malam nyoe. Ha, menyambut tahun baru ka jeuet seumayang. Ha, nyang lakoe-lakoe brôk akai, tawoe untuk ka jeuet beugét akai. Ha, tahun baru akai beugét. Ya, bèk dalam rangka menyambut tahun baru ka istri baru lom, gabuk lom ngon peurumoh. Kai lé. Ha, tapi tema malam nyoe kon nyan kan. Ha, malam nyoe tanyoe tajak keunoe bak teumpat nyoe, ci deungoe lé. Ha, tanyoe di Aceh han puas, han meurasa tapeugét khauri mulod meunyoe hana dakwah, ya kan? Ha, saban lagée bu tapeugét na kuah hana sira. Jadi ureuëng Aceh meunyoe lheueh mulod hana dakwah meuhi lagée lagu si Beureugek kheun. Tabeue. Meuhi tabeue meunan kan? Maka tapeugét dakwah. Peue ta lé dakwah nyan? Ha? Hana peue dakwah. Dakwah nyan geuyue lé Allah keu geutanyoe mandum. Geutanyoe nyoe geupeugah lam Quran, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil mungkar." Meunyoe meunan tanyoe nyoe, "Wal takum minkum," beunalah gata kheun Allah Taala, satu ummatun yad'una ilal khair. Gata umat nyang geubangkét lé Allah. Geutanyoe nyoe maksud jih. Keu geutanyoe nyoe, nyoe tanyoe umat nyang geubangkét lé Allah. Peue tugaih geutanyoe? Ya'muruna bil ma'ruf, perintah ureuëng kepada kebaikan, wa yanhauna 'anil munkar, cegah keu mungkar. Meunyoe meunan mandum tanyoe geuyue, nyan keuh nyan dakwah. Dakwah menyeru kepada kebaikan dan menegah kemungkaran. Meunyoe meunan dakwah, tukang dakwah di Aceh, kan? Teubayang ureuëng Aceh, tukang dakwah di Aceh padum droe ureuëng sagai. Teungku Yusri Putéh, nyan tukang dakwah. Sang-sang nyang Yusri Putéh geuyue dakwah, nyang itam hana payah dakwah. Teungku Mulyadi geuyue dakwah, hai Tuhan. Teungku Syukur geuyue dakwah, hai Tuhan. Sang-sang nyan sagai nyang geuyue dakwah. Padahai peurintah dakwah keu geutanyoe mandum. Geutanyoe singoh di uroe akhirat geutanyong lé Allah bak geutanyoe. Óh lheueh geupereksa tanyoe. Di akhirat nyan na padum-padum boh pos. Payah talapor lé bak pos nyan, saboh-saboh pos meuploh-ploh ribée thon payah tadong, meulapor lé lewat pos nyoe, barô jak bak pos nyoe, lapor. Saban lagée darurat militer jameun tajak keunan u mata raya keunan. Na teuingat na? Hai, hana deungoe sang nyang lam sala nyoe. Droeneuh mi nyang na neuba aneuk miet kan neupeuseungab siat. Nyang seungab ngon dot, neubi dot. Nyang seungab ngon di, neubi di. Watée neubi dot ngon neubi di, hai tem seungab, neucok neugiduek. Ha? Pane mati, manok saboh-saboh eumpung giduek aneuk nyang hana mati. Ka. Jameun kan, watée darurat militer, tabeudôh tajak u mata raya keunan. Ban tatamong bak lorong teungku rata ipeuduek pos teuntra, na teuingat na? Teuntra, pos teuntra. Sampoe jak pereksa, ipereksa, tapiôh bak pos nyoe, inoe ipereksa, ipereksa inoe, ipereksa ideh, ka ya? Ya kan? Nyang hana teumeung pereksa, meunyoe hana tapereksa, hana tameulapor, sampoe ikop. Nyoe dayah-dayah nyoe ka pernah ikop jameun kan? Na teuingat na? Peue na teuingat awak plueng ipai? Awak plueng na tu balée ipai. Ha, watée ikop geurubang-geurubung plueng kan? Ha, meunyoe meunan jameun payah meulapor bak pos, pos nyoe meulapor, pos jih meulapor. Tanyoe beurangkat u akhirat, na pos teungku. Peue pos tanyoe? Nyang peurtama pos Islam. Geupereksa teuntang keislaman tanyoe, peue makna Islam. Itanyoe kadang trok bak makna Islam, uroe nyoe mantong makna Islam, I Isya, S Subuh, L Luhur, Luhur. A Asar, M Maghrib, nyan makna, pane nyan Islam droeneuh. Nyan ka rukon seumayang nyan. Nyan ka seumayang nyan limong boh watée. Islam itu imtisalu awamirillah wajtinabuhu nawahihi. Islam itu menjunjung tinggi perintah Allah dan meninggalkan larangan. Ya, geupereksa teuntang Islam tanyoe. Teubiet bak pos Islam, tamong pos saboh teuk pos iman. Na keuimanan tanyoe. Teubiet bak pos iman, na pos seumayang, geupereksa seumayang. Nyoe nyang geupereksa nyang na seumayang, nyang hana seumayang peue geupereksa cit mi seumayang that? Nyoe nyang ka seumayang nyoe geupereksa. Nyang keujeuet na ureuëng kheun ka meunoe kheun. Ka seumayang hana pre-pre, peue ka teuntée that tamong syeuruga kan? Na ureuëng kheun kan? Nyang ka seumayang peue ka teuntée that tamong, ureuëng nyang ka seumayang hana teuntée tamong syeuruga. Tapi nyang hana seumayang cit ka teuntée tamong nuraka hai limpah. Nya, hana patéh. Nyang ka seumayang galom teuntée tamong, tapi meunyoe hana seumayang, tamong nuraka. Pakon? Allah geutanyong bak ureuëng lam nuraka. "Ma salakaka fis sakar?" Pakon kah tamong nuraka geutanyong lé Allah. Oh, lheueh geupeulop lam nuraka geutanyong lé Tuhan. Pakon tamong nuraka? Ijaweueb lé awaknyan, "Nahnu lam nusalli." I kamoe hana seumayang ya Allah. Nya, lheueh hana seumayang lam nuraka rupanya. Ha, nyang keujeuet bék kheun-kheun keu gob, nyang seumayang, seumayang, ka pasti that tamong syeuruga. I kah hana seumayang, cit ka pasti lam nuraka. Keu hom. Ha, udah payah tajaweueb meunan ka. Meunyoe meunan geupereksa seumayang. Teubiet pos seumayang pereksa puasa. Teubiet pos puasa geupereksa pos jakeuet. Nyang hana boh jakeuet tu. Ya, teubiet bak pos jakeuet geupereksa haji tu. Ya. Nyoe teuk na pos nyang ureuëng Islam lewat saboh pos tu. Ha, teuk na ureuëng nyang hana tamong pos nyan. Meusi lagée pos haji. Nyang haji ureuëng gasien hana tamong keunan. Sebab ureuëng gasien hana geupereksa haji. Ha, bang teuh bak ureuëng gasien na jak u tanoh suci. Geuseuôt lé ureuëng gasien, "Peue tanoh suci?" "Malaikat, mu tanoh mirah hantom kujak." Hana péng, kuah malaikat tanoh hana na kujak. Nyan, rupanya ureuëng gasien lewat tu. Ya, bak pos haji meulingkeue saboh. Ya, inan laba ureuëng gasien. Ka? Teubiet bak pos haji tu, na pos bak terakhir keuneuk tamong nuraka, na pos amar ma'ruf nahi mung. Ya, tu, nyang mandum geupareksa. Na kayue ureuëng bak buet gét. Na katham ureuëng bak buet brok. Nya, meunyoe meunan kon mudah that tanyoe Teungku tamong syeuruga nyan. Nya, susah. Maka dakwah itu dua macam. Nabi geutanyoe geudakwah dua macam. Yang pertama, dakwah Nabi bil hal. Utami dakwah Nabi bil hal. Uta hal nyan. Hal nyan tingkah laku, akhlak Nabi Teungku, nyan keuh dakwah yang pertama. Yang kedua baru dakwah bil maqal. Dakwah bil maqal nyoe dakwah lagée nyoe, peugah ngon babah. Rupanya Nabi dakwah, Nabi pertama dakwah bil hal, nyoe keuh dakwah yang luar biasa. Nyoe dakwah bil maqal lagée dakwah lôn malam nyoe barangkasoe jeuet. Nyoe aneuk miet bak dayah nyoe puih jeuet, mandum jeuet, nyang puta nyang lôn keumeung peugah kali ya pai lé awaknyan. Ya kan? Tapi yang payah dakwah bil hal. Kiban dakwah bil hal nyan? Akhlak. Nabi Muhammad tanyong lé ureuëng bak peurumoh geuh, Aisyah. Kiban Nabi Muhammad nyan? Geujaweueb lé Aisyah, Nabi Muhammad adalah Quran yang berjalan. Artinya, peue nyang na lam Quran, nyan keuh nyan Nabi Muhammad. Meunyoe meunan Nabi Muhammad nyan puta nyang meutuléh lam Quran, nyang lagée nyan udeb Nabi. Maka Nabi Quran yang berjalan. Ini. Itanyong lé tanyoe bak peurumoh tanyoe, itanyong lé gob, kiban lakoe droeneuh, peue Quran berjalan? Geujaweueb lé peurumoh, pane Quran berjalan, lakoe lôn tukang priek Quran. Bék an keuneuk peubuet lam Quran, meu-Quran hanjeuet geubaca. Ya, neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, dakwah Nabi. Maka Nabi Muhammad ci neukalon. Lahé Nabi di teungoh-teungoh ureuëng sulet. Jahiliyah super sulet, mandum meusulet. Tapi di teungoh-teungoh ureuëng sulet, Nabi Muhammad jiteubiet geular Al-Amin. Puta Al-Amin. Ha? Al-Amin artinya orang yang paling amin, jujur. Nyang keujeuet amin lhée boh lam Quran. Padum boh amin lam Quran? Lhée. Amin yang pertama amanah. Itulah Nabi Muhammad ureuëng yang paling amanah. Amin yang kedua makna aman. Amin yang kedua aman lam Quran. Nabi Ibrahim watée ka lheueh neupeugét Ka'bah, neudong bak sagoe Ka'bah. Nabi Ibrahim geumeudoa bak Allah. Puta doa Nabi Ibrahim, "Rabbij'al hadza baladan amina." Ya Allah, neupeugét nanggroe nyoe baladan. "Rabbij'al hadza baladan." Nanggroe nyoe, ya Allah, amina. Nanggroe nyang aman. Ya, amina, aman. Ya, keujeuet nanggroe Meukah, nanggroe aman jih. Ya, pakon geutueng doa lé Allah, doa Nabi Ibrahim. Amin, aman makna jih. Saboh bunoe amin puta amanah. Ha, Nabi Muhammad Al-Amin amanah. Yang kedua, amin aman. Nabi Ibrahim lheueh geumeudoa nyan geutamah doa beu teuk. Ya, ci neudeungoe doa Nabi Ibrahim aneh. "Rabbij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat." Dan neubri rezeki, ya Allah, keu ureuëng nanggroe nyoe minas samarat, daripada buah-buahan. Ya, Nabi Ibrahim geulakée nanggroe Meukah, rezeki keu ureuëng lam nanggroe Meukah buah-buahan. Nabi Ibrahim geulakée boh, hana geulakée bak. Maka di Arab na boh hana bak. Di Arab na boh hana bak. Boh apel na di Arab, bak apel hana. Boh timon Taiwan na di Arab, bak timon hana. Boh pisang na di Arab, bak pisang hana. Dumpeue boh na di Arab. Ya, meunan. Boh labu ie di Arab, ubé-bé drom cét raya, Teungku. Tapi hana bak. Breueh na di Arab, nyang hana bak padé hana di Arab. Ya, ni pakon Nabi Ibrahim geulakée boh, hana geulakée bak. Itanyoe di Aceh, alèh soe mubuet ilakée bak, ka hana ilakée boh. Maka bak tanyoe di Aceh le bak hana boh, geurundong pageue hana boh. Hana bak jato na boh. Hana bak trieng na boh. Bak Jaloh na boh? Hana. Bak Pinus na boh? Hana. Bak lawét nyoe puta lôi kheun nyang geuthat jai bak kayèe uroe nyoe hana boh. Teutajak u Banda Aceh lam Seulawah nyang bak mandum-mandum. Hana boh. Boh? Payah taba boh droe teuh teutajak. Maksud lôn boh droe nyan tabloe boh inoe taba keudeh meunan. Droeneuh hana habéh deungoe. Itée nyoe talakée bak, hana talakée boh. Adak meutalakée lagée Nabi Ibrahim, "Ya Allah, neubi bak, neubi boh, boh." Nyoe tiang-tiang listrik muboh. Ka. Ka, padum boh ka amin? Dua boh. Yang pertama amin, ulang bak thot. Amin amanah. Yang kedua amin aman. Saboh teuk na amin lam Quran. Toh amin. Nya nyang sering tabaca watée baca Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kiban taseuôt? Ha, neu cara seuôt nya, bak aneuk miet tanyoe. Jadi, a panyang, min panyang. Amin. Nyan, peue makna amin nyan? Terima olehmu, ya Allah. Beuneutueng, ya Allah. Nyan doa nyan. Meunyoe meunan teuh na ureuëng meudoa, meunan seuôt amin. Teuh geubaca doa lé ureuëng, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana." Teuh seuôt, "Amin." Ha, meunan. Bék ladôm na ureuëng seuôt, "Amin. Amin. Amin." Ha. Nyan meunyoe amin, aman iplueng. Ha, nyang gura teungku ibu, "Fadfa'nal bala, ya Allah, neupeujeuôh bala," geuseuôt likot, "Amin, aman, ya Allah." Ikeue peugah bala, likot peugah aman. Geu-eu malaikat nyang beutôi teuh awaknyan dua. Padahai sabe-sabe ka takheun, tapi watée tapraktek ka salah, ya kan? Ha, lagée kamoe beuet kan? Tanyoe beuet kan, kau le kan? Teutabeuet laén, teutapeubuet laén. Ci meunoe contoh, ya, neueu teutabeuet laén, teutapraktek laén. Watée taphai fa'ala, fa'ala, fa'alu. Nyan na saban makna? Ha? Fa'ala, fa'ala, fa'ala yang pertama, fa'ala. Ha, puta teukeudi hu, huwa. Fa'ala, puta teukeudi huma, ya. Huma nyan tasniah. Tasniah nyan dua, ka dua droe ureuëng. Meunyoe fa'ala meunoe mufrad, sidroe. Entée fa'ala panyang bacut, dua. Meunyoe fa'alu, sika hum. Ya, ka jamak nya kan? Ya, neukalon. Ternyata neu bék panyang tabaca ka ho laén iplueng. Nyan watée tabaca fa'ala, fa'ala. Tapi watée peulop lam doa, na praktek katanya? Hana lé. Di ureuëng baca doa pih hana lé panyang-panyang, "Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Hana lé, hana pakai lé, lé. Jamak-jamak mufrad hana teutupat lé kan. Ya kan? Rabbana, padahai tatuléh ra, ba, nun teudong. Rabbana teudong. Oh Tuhan kamoe, atina, neubi keu kamoe, fid dunya, dalam dunya, ha, hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina teudong. Ha, neupeujeuôh kamoe, ya Allah. Nyan ka jamak-jamak. Tapi watée baca doa, na ureuëng hana pakai lé teuh. Rabbana zalamna anfusana, Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Ha, di ureuëng baca hana lé panyang-panyang, di ureuëng seuôt pih hana lé. Amin, seuôt. Amin. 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 Engkam sambung that awak baca ngon awak seuôt amin, ha? Ha, nyan lé hoi dong, cit nyang bak gurée keulai. Ha, ilôn peugah mantong. Ha, kutakot brat kupeugah teulukée deh. Nyan, rupanya ka hana lé. Nyan maka le lah. Awak meuseulaweuet uroe nyoe le nunggu meuseulaweuet. Nah, bak-bak dakwah lôn kalon le ureuëng meuseulaweuet meunoe. Bak ikot-ikot irama ka salah. Bak ikot irama. Ha, bak peukeunong irama. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, sallallahu ala Muhammad. Geutak panyang mat. Nyang lé padub hareukat mat, kan? Padahai meunyoe bak nyang ka cocok, nyang ghunnah deungung. Ha, sallallahu ala Muhammad. Dak meudeh beuputôh. Tapi na ureuëng rawai, "Sallallahu ala Muhammad." Geutak panyang mat. Nyang leubeh kurang meutamah ukeue, "Sallallahu alaihi wasallam." Alai kheun. Nyang beugét-gét, eh? Alai. Padahai meutuléh alaihi. Hi nyan dhamir di waw likot. Ya kan? Nya, kan? Bék meuhi bangai that lôn, tah hana kujak beuet. Ka teuôt ju. Oh, hi damir, hi gisa u likot. Alaihi, di atasnya, nya Muhammad. Ya, tapi watée baca lé ureuëng, hana ipakée hi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Alaihi gun. Hana hi. Nyan hék tameuseulaweuet, hana hi. Nyang seulaweuet hana hi, nyang keu seulaweuet nyan. Meuseulaweuet na, tapi hana hi. Salah seulaweuet. Hana meuho puwoe. Meunyoe roh meukheun alai, alai. Nyoe roh alaiya, cit ka ateueh lông lom. Rahmat sejahtera di ateueh Muhammad, alaiya, meuti atasku ka roh nyang lom. Salah-salah murtad ka meuseulaweuet nyan. Nyan, neukalon gara-gara hana muphom. Contoh nyang laén, nyoe PR keu gurée-gurée, enteuk pokok jih lheueh abéh lôn beurangkat, meupaké droeneuh, droeneuh. Ka? Ci neukalon ureuëng kheun meunoe lom. Tala'al badru alaina. Keunan, kiban ikheun, irama. Tala'al badru alaina min saniyatil wada'i. Wajaba syukru alaina mada'a lillahi da'. Ya kan? Tala'al badru alaina min saniyatil wada'. Wada' iko. Min saniyatil wada'. Wajaba syukru alaina mada'a lillahi da'. Ya, lillahi da' geubiôh. Ha, padahai makna nan da'a. Meunyoe da'a peue ata bahasa Arab? Da'a yad'u, da'iyun. Peue makna da'a? Meudoa, seru. Da'a, tala'al badru alaina, telah terbit bulan purnama. Enteuk dudoe wajaba syukru alaina, wajéb di ateueh kami. Mada'a, seulamai meudoa, lillahi, keu Allah, lillahi da', da'i, bagi ureuëng nyang meudoa. Tapi na ureuëng geupiôh, mada'a lillahi da', da' geupiôh. Sedangkan watée taeu makna da', da' ma yuribuka ila ma la yuribuka. Peue makna da'? Tinggalkan. Da' ma yuribuka kheun Nabi. Tinggalkan apa yang meragukan, ila ma la yuribuka, kepada barang yang tidak meragu. Meunyoe meunan, teugeuboh makna tala'al badru. Bék lé na muphom nyoe. Bék lé mi oi droeneuh hana muphom, neuseungab ilée nyoe teungoh peugah keu awak dayah bacut. Bék meuhi bangai that lôn dang na. Meunyoe meunan mada'a lillahi da', seulamai meudoa keu Allah bagi orang yang geutinggalkan. Ya, ibaca ikoh da'. Ha, padahai lillahi da'i, ya kan? Seulamai meudoa bagi Allah orang yang berdoa. Ka, peue bak thot? Bék kong-kong batée. Bék kong-kong batée. Ha. Ju neuk, ju. Ha. Ju hana peue, insya Allah. Ju neuk, ha. Teungoh teugiak cok lima ke. Kami. Hai nan deungoe lé. Kuta lôn peugah tu. Puwoe bak thot dakwah, keunan? Dakwah, cerita dakwah. Nabi Muhammad geudakwah di teungoh-teungoh ureuëng sulet. Nabi Muhammad iteubiet geular Al-Amin. Arti Al-Amin ureuëng paleng jujur. Ya, Nabi lam kawan ureuëng sulet iteubiet geular Al-Amin. Itanyoe na cit Al, Teungku, nyang payah tateumeung Al nyan. Uroe nyoe hana sikula nyang ipeuteubiet geular Al. Itanyoe na ituléh geular uroe nyoe meusi SAG. Peue SAG? Sarjana Alam Gaib. Ha? Ukot. Sarjana Agama. Uroe nyoe ban ka rayeuk lom tajak sikula iteubiet lom geular MA meunyoe rak nan jurusan. Peue MA nyan? Master Agama atau SE, Sarjana SH. Peue nyan? Oh, kon susah udeb. Ha, sarjana hukum. Nyang iteubiet geular uroe nyoe teuh sikula, teuh fakultas, nyang iteubiet geular Al-Amin. Nah. Hana kan? Ha, tapi tanyoe mandum na, geutanyoe ureuëng Islam na Al nyan. Tapi pajan tarumpok kon bak sikula. Pajan barô tarumpok Al nyan? Watée maté. Peue Al? Almarhum. Teuka maté nyan almarhum Teungku Pulan, almarhumah. Ya, nyan barô tarumpok. Nabi geutanyoe iteubiet geular Al-Amin, ureuëng paleng jujur. Nyan watée ikheun keu Nabi Al-Amin, Teungku, kon hasil meeting, kon hasil sebuah rapat. Hana duek mupakat mandum, siduek ureuëng mupakat mandum, peue takheun keu Muhammad Al-Amin. Hana, Teungku. Hana. Saban lagée tanyoe Aceh, ha. Meusi di Aceh nyoe tajak di Lhok Seutui nyoe tapajoh kuah masam keueung. Masam keueung nyan kana iboh boh limeng kan? Masam keueung. Tabeudôh tajak u Aceh Selatan. Hideh di Aceh Selatan pih na kuah masam keueung. Paki geuteupeue lé ureuëng jameun masam keueung lagée nyan masakan. Beuboh boh limeng. Pernah ureuëng Lhok Seutui geujak u Aceh Selatan jak tanyong cara masam keueung, kuah masam keueung, tagun masam keueung lagée nyoe? Na pernah jameun? Hana. Ban tagisa keudeh u Aceh Teumieng daerah lôn, masam keueung pih lagée nyan. Itagun kuah pliek inoe, kuah pliek di Meulaboh, kuah pliek di Banda Aceh, kuah pliek di Aceh Selatan. Enteuk tagun nyoe saban. Na pernah mupakat jameun? Hana. Na pernah meeting jameun nyoe cara tagun gulée pliek di Aceh harus beulagée nyoe mandum? Na? Hana, tapi watée geupeubuet saban kan? Nya meunan, rupanya kon hasil musyawarah tagun gulée pliek nyan. Meunyoe meunan Teungku, Nabi Muhammad iteubiet geular Al-Amin juga kon hasil musyawarah. Ikalon Nabi jujur sabe Nabi. Ureuëng laén sulet, Nabi hantom pernah jujur Teungku. Maka ikheun teuk Al-Amin, Al-Amin, Al-Amin. Rupanya hantom pernah duek rapat untuk boh Al-Amin bak Nabi. Tapi pernah iduek rapat untuk ipeutreun nan Al-Amin bak Nabi. Nya, nyan na Teungku. Bak saboh uroe kan? Nan deungoe lé mantong. Ha. Bak saboh uroe duek rapat na Abu Lahab lam kawan. Ha, watée teungoh-teungoh rapat kheun Abu Lahab, "Hai! Keu Muhammad bak uroe nyoe tabalek nan jeuet." Geusoe lé ureuëng puta tabalek, bék lé takheun Al-Amin keu Muhammad. Tanyong lé ureuëng laén, "Meunyoe bék takheun Al-Amin, peue cit takheun keu si Muhammad?" Geujaweueb lé Abu Lahab, "Tabalek Al-Kazib." Muhammad itu pendusta. Al-Kazib artinya pendus. Geubeudôh ureuëng geuék ateueh meja Teungku, meunyoe basa geutanyoe lam rapat. Geudong geutunyok jaroe ureuëng, geukheun lé ureuëng lam kawan nyan, "Hai! Lôn hana seutuju meunyoe nyan kajak kheun keu Muhammad Al-Kazib. Muhammad nyan sulet. Ilôn uroe malam kulum si Muhammad nyan hantom kuteumeung jih sulet. Hantom sulet Muhammad. Ilôn mulai mugreb sampoe suboh kujak lom Muhammad. Keuneuk kalon pat sulet Muhammad. Hantom sulet jih. Kiban cara takheun Al-Kazib keu jih?" Man geusoe lé ureuëng nyan, "Meunyoe Al-Kazib keu soe cit takheun teuma?" Geusoe lé ureuëng laén, "Keu kah aju paih that." Keu ureuëng kheun. Geusoe lé ureuëng kheun, "Ka meuramah kèe uroe nyoe. Keuneuk kheun keu Muhammad ka meuwoe keudroe woe." Nyan ban Nabi geutanyoe, rupanya itu dakwah Nabi yang pertama. Meunyoe meunan tugaih Nabi dakwah Teungku lam kalangan masyarakat. Meunyoe meunan tanyoe mandum malam nyoe geuyue dakwah. Nyang keu nyan nyang hana tem tanyoe. Itanyoe sang-sang cit Teungku dakwah sagai tukang dakwah. Droeneuh ureuëng inong neudakwah. Hai Teungku, ilôn hanjeuet kupidato Teungku. Hana payah pidato. Pakiban cit kudakwah Teungku? Hai, i rumoh neudakwah. Keu soe kudakwah Teungku? Keu aneuk neuh. Kiban cara kudakwah keu aneuk? Nya, nyang keu nyan payah tameurunoe. Dakwah keu aneuk nyang peurtama, teuh tapeugah haba ngon aneuk beugét, tapeurunoe aneuk miet, iwoe aneuk miet sikula, pluek ilop lam rumoh. Takheun bak aneuk miet, "Nyak, salah tamong nyak, salah tamong." "Hoi, hoi, hoi, teubiet, teubiet, teubiet." Itanyong lé aneuk miet, "Peue ta mak salah tamong lam rumoh?" "Hai, meunyoe keuneuk tamong laweue leumo ipat likot. Geureupoh iték blah rot deh. Nyoe rumoh manusia neuk." "Pakon lé mak, hana kheun saleuem gob?" "Ci kheun saleuem lé, teubiet lé kheun saleuem." Idong aneuk miet luwa, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyan baru tamong nyak, piôh. Nya, tamong dalam aneuk meutuwah. Nyan meunan, teugom bak jaroe, com bak jaroe mak. Com bak jaroe mak. Ha. Lheueh com bak jaroe mak, com bak mieng lom. Ha, kan? Baru tamong nyak. Nyan meunan. Jadi ukeue aneuk miet teukeudi woe Teungku sabe assalamualaikum. Nyang keu itanyoe i rumoh ngon i dayah han nyambong dakwah. I teungku teuh geuseumeubeuet geupeugah bak aneuk miet, "Nyak, teuwoe bi salamulaikum, teuh meurumpok ureuëng chik com jaroe, mumat jaroe kheun salamulaikum." "Gét teungku, bak rumoh sikula geupeurunoe lé guru agama, teuwoe beuna salamulaikum nyak." "Gét." Ibeudôh aneuk miet iwoe rumoh, ban iwoe rumoh mai teungoh geuseumeurah lam rumoh. Na kama manoe bruh, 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 bruh teungoh geuseumeurah. Ites lé aneuk miet ata bak dayah geuyue teungku. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Geubeudôh mai geucok ija andok geupalét laju bak badan, geuplueng laju luwa geubuka pintoe. Siap geubuka pintoe geudong geukalon meusaboh nyan. Aneuk geuikeue idong. Geutanyong bak aneuk, "Soe kheun assalamualaikum ayo?" "Lôn, mak." Agak awak rayeuk that geude. Gok-gok usah pakai jamé. Jak lét ma keu jak lét. Nyan. Nyoe roh tamah nyan lom kayak lét ma geuh. Sedangkan ma jih gobnyan. Maka payah geuplueng nyang ikeue ilée lé aneuk likot. Han nyambung. Maka tugas seorang ibu. Nak nan deungoe lé? Tugas seorang ibu mendidik. Tugas seorang guru mengajar. Tho brat. Tho brat tugas. Leubeh brat tugas mendidik. Guru rumoh sikula mengajar. Tugas ma di rumoh mendidik. Nyang keujeuet aneuk miet bak dayah, teutajok bak dayah, teungku di dayah kon hanya mengajar tapi mendidik. Nyang keuh hék that ureuëng bak dayah ngon sikula. Idroeneuh rumoh sikula neupeurintah aneuk miet meusti pelajaran agama. Anak-anak, jangan tinggalkan sembahyang ya. Ya, peurunoe guru. Ya, Bu. Na tom pernah neuyue jih seumayang. Nah, guru rumoh sikula na geuyue aneuk miet seumayang? Hana, paléng geupeugah sagai, "Jangan tinggalkan sembahyang, meninggalkan sembahyang adalah dosa besar anak-anak." Ibu dah aneuk miet poh 12 iwoe, pajan seumayang leuhô mainan? Hana seumayang. Tapi bak dayah siap lheueh tapeurunoe malam. Aneuk, bèk tinggai seumayang, aneuk meutuwah pulan, pulan, pulan. Tapi sigohlom suboh ka tabeudôh dak peugôi. Tajak thok-thok pintoe ka beudôh-beudôh. Hék, tathok-thok pintoe. Meunyoe nyan na nyang teuteue dayah pilék lagak-lagak, pintoe ka beu reuloh. Tiep beungoh tapéh pintoe nyan. Gurudung, gurudung. Nyang awaknyan pih nyang lam dayah nyoe macam-macam model. Na ureuëng teungku geupeugah Tuhan, watée ka malém geubeuet, ka saleh gobnyan, ka keuramat, nyan barô gadôh-gadôh. Lagée Abu Ibrahim Waila almarhum, Allahummaghfir lahu. Watée ka saleh gobnyan, rupanya gadôh-gadôh Abu Ibrahim Waila. Na nyang teuié inoe lé ureuëng, ibu dah ijak ajoh laén kok jiôh, meuti ka meurumpok Abu jih. Nyan watée malém ka saleh keuramat. Ha, watée ka saleh gobnyan barô keuramat, gadôh-gadôh. Aneuk tanyoe bak dayah teungku na nyang gohlom ibeuet ka keuramat, gadôh-gadôh. Teupeuriksa tu balée meusigoe hantom deuh jih. Gadôh, asai ka ék beuet ka gadôh. Hék, ka seutôt jih, watée na khanduri ka trok jih. Sabab si kaméng sabe na jih. Nah, awai keuramat jih ngon malém. Gadôh-gadôh. Nyan suboh, sabe-sabe gadôh. Teutom-tom pintoe geurubung-geurubung, buam tatulak pintoe. Syah, mata ulang kama ka thok. Uma gadôh na nyoe, rupanya rak jeunlai geuh. Na nyang ladôm syah pantai ulang kama ka gadôh. Hoka, ya, na hoka teupike kai teubiet ya teumaya. Rupanya yub teumpat éh keudeh. Lagée meupinah keudeh yub teumpat éh. Gadôh, teungoh éh gadôh yub. Ha, na nyang sigoe teuta-eu kan sahab, kaso-kaso ka meugulong. Ka meugulong kaso, tapike, oh, ka habéh kai teubiet. Rupanya lam kaso nyan jih na. Ya, maka tugaih guru hék, hék that. Ya kan? Nyoe ilée dalam peugah. Ha, neuk jok inoe aneuk bak teungku, bak abi keunoe kan. Aci neukalon tajok aneuk bak abi, padum péng beuet sibuleuen padum. Nyoe cerita meusi hana sikula ilée, bèk hana sikula, meusi nyang beuet rumoh beuet, bèk lé nyoe na sikula nyoe. Nah, nyang hana sikula, padum sibuleuen? 10 ribèe. 30. Ah, ci neueu meunyoe 30 ribèe, nyoe 30 ribèe aneuk miet bak dayah nyoe. Meunyoe nyang na lam gampông cit 10 ribèe nyoe. Meusi 10 ribèe sibuleuen. Aci tagali beuh, nyoe ci neukalon, tapeugah perhitungan. Meunyoe 10 ribèe sibuleuen, simalam 1 ribèe ongkoh seumeubeuet, meusi tapeugah ongkoh, nyan ongkoh. Teuma jih kon ongkoh nyan. Ya kan? Meusi ongkoh 1 ribèe simalam, 10 malam, 10 ribèe, berarti sibuleuen 30 malam. Ikah nyang jok 30 ribèe, kon 1 ribèe ongkoh seumeubeuet simalam. Nyan 30 ribèe, 1 ribèe simalam ongkoh seumeubeuet. Jameun dubnoe canggih, 1 ribèe ongkoh. Ongkoh seumeubeuet simalam 1 ribèe. Cicin teumike mi 1 ribèe, meusi neujok 1 ribèe simalam keu guru. Ho meujak kamoe, puta kamoe neuk bloe. Aqua nyoe hai bi lé 2 ribèe. Maka aqua hanjeuet tajép. Nyoe la seugar nyoe 6 ribèe yum saboh. Nyoe meunan la seugar han tateumeung jieb. Ngon 1 ribèe simalam. Galom kupi espresso. Galom sanger 8-8 ribèe 10 saboh, empat pat. Ya kan? Meunyoe meunan ongkoh seumeubeuet tanyoe malam uroe nyoe teungku tajok aneuk 1 ribèe rupiah, meunyoe 30 ribèe sibuleuen, nyan 30 ribèe pulang nyan 5 ribèe 10. Meunyoe meunan ka hana trok meu-1 ribèe simalam ongkoh seumeubeuet. Ci neubayangkan nyoe. Nyan ladôm teutrok bak buleuen jok péng keu abi 10 ribèe atau 20 ribèe, meusi sibuleuen 30 ribèe, jok 30 ribèe. Peugah bak abi, "Abi meudoa siat sinyak lôn beulagèe Abu Manan Blang Jiruan." 30 ribèe beulagèe Abu Manan. Alah, meuka Abu Nawas hanjeuet. 30.000 sibuleuen, beumalém aneuk. Beusaléh aneuk. Meunan lagèe teungku lam kawan nyan, Allah sayang that keu jih nyan, ma kriet that sabab. Nyang keujeuet teuh tajak bak dayah, ya, teuh neujak saweue aneuk bak dayah, teuh neuba makanan, bèk keu aneuk mantong, nyang meunan beumuphom, beugöt akai nyoe. Teuh geujak geuba beuleubeh, geuba keu pimpinan BO. Ha, nyang na leubeh, meusti na keu guru aneuk neuh, nyang guru seumeubeuet aneuk, tanyong soe guru kah nyan pulan. Teuh neuba breueh, bèk neuba, meusti neuba lhèe arè, neuba lhèe arè teungoh. Nyang peugah nyang siteungoh arè ka jok keu gurèe keu aneuk meutuwah. Teuh neujok péng keu aneuk nyang pat péng keu kah 300 aneuk meutuwah. Nyoe 50 ka jok keu gurèe keu. Aci meunan. Ha. Nyang meunyoe sangkira lagèe nyan muphom ku mangkok mangat atau meubeuet. Sangkira lagèe nyan muphom. Tapi bak payah that nyang muphom lagèe nyan. Keu ina hèt. Nah, meunan. Alèh nyan teuiéh saboh bilék, tatanyong bak aneuk, "Ikah saboh bilék padum droe nyak?" "Ilôn saboh bilék peuet ku, limong ku." Nyang pat boh rambot aneuk meutuwah bagi-bagi keu ngon. Ha, nyoe pat teuh neuba eungkot droe inan panen bak neuheun, teuh neuba udeueng. Nyoe udeueng nyak. Ha, nyang ka pajoh keudroe keu nyoe, nyoe jok keu ngon aneuk meutuwah. Itanyoe kan, na sifeuet meunoe teuh jok keu aneuk keunoe kaca, keunoe kaca. Nampak, nyoe ka som beugadôh. Geuyue som beugadôh. Lam dayah beugadôh geuyue som. Droe hai timang pajoh, gok-gok nyang pajoh dudoe. Akai. Pane malém model-model nyan. Kriet ma, oh ma, ya Allah, Teungku. Ngon Abu Jahai adék abang dua keu. Peugah lom bak aneuk nyoe beugöt-göt, bèk ka jok-jok keu ngon keu. Ka pajoh keu droe keu mantong. Nyoe ka som beugadôh keu som. Sampai droe-droe hai dimang lé, lé hôi som. Dudoe bai woe meudui cok kasô-kasô, bai plah kasô lam kasô rupanya culok. Ka brok nyoe pakai lé. Ha, bèk meunan. Ha, itu nyang beugöt akai. Beusayang keu ureueng. Ha, meunan meunyoe sayang keu ureueng beuet, hana meucéh aneuk droe, ta aneuk-aneuk gob beusayang. Nyan, meunyoe teuh tasayang keu aneuk gob, Allah Taala geusayang keu aneuk geuta. Nan deungoe? Nah, nyoe dakwah keu pura-pura Melayu. Lam dayah yue dakwah droe ku. Inoe ku ka lheueh peugah bak abi droe nyan, "Bèk abi, bèk. Han jeuet keu Nabi, han jeuet payah neujak, bèk abi. Oi, ilôn gèt i luwa dayah dakwah, woe teuh éh malam woe dayah nyan jeuet ilôn. Nyoe yue dakwah lam dayah hana kuteupeu peugah abi. Nah, susah ku ilôn. Nyoe malam nyoe ka lagèe taba sira u laôt nyoe." Ya kan? Ha, meunyoe i luwa dayah mangat jih tapeungeut-peungeut bacut. Ha, hai meusti tapeugah aju nyoe na hadis saboh geupeugah nyoe hadis teuntang mulod ijma' wazin adilan anis bima arifatin raqib wazin uzmatan fal wasfukat kamula. Ipatéh, awak dayah ipatéh. Ka hék ibuet pandai patéh. Igeulawang ngon patéh baik go ting geulawang. Ya kan? Bukai lé, nan deungoe? Puwoe bak cerita. Meunyoe meunan dakwah Nabi yang pertama bil hal. Jadi tugaih seorang ibu, tugaih teungku beda ngon tugaih guru nyang na bak sikula. Guru sikula mengajar, tapi tugaih teungku, tugaih ibu, tugaih ureueng chik adalah mendidik. Maka ci neukalon, aneuk miet nyang diajar tanpa dididik, akhirnya kurang ajar. Neupatéh meuhan. Ci neukalon aneuk miet bak sikula, nyoe kon lôn peubrok sikula. Meunyoe na guru sikula lam kawan, kok paih nyoe, ci neudeungoe pak eu, neudeungoe bu eu nyoe ata lôn peugah nyoe. Hai, aneuk miet teujak sikula SMA meusi, SMA. Ijak dari glah sa, glah dua, kok hék geupeurunoe lé guru. Meunan uroe nyoe pluk tamat sikula, langsong pungo. That jai aneuk miet sikula, meunan tamat sikula pungo. Neupatéh meuhan. Pat tanda pungo. Nyang lheueh patéh ka hana teupat droeneuh. Nyang han ék neubi barang bukti droeneuh idrop i peulisi. Ah, ci neukalon neupeugah nyoe pungo aneuk miet sikula uroe nyoe, meunan tamat sikula, uroe nyoe habéh sikula. Asai ka tamat sikula, ci neukalon uroe nyoe di Aceh, nyoe di Aceh. Bloe cèk semprot. Bloe cèk semprot, semprot. Ji, habéh bak jilbab, habéh bak dada, ijo, kuneng, mirah. Nyang agam beudôh ék Honda ka meucèt-cèt, balap Honda woe. Nyoe pungo, eh. Kamoe beuet na lagèe nyan. Awak dayah meusi singoh pre na woe cèt droe tanyoe. Hana, kamoe malam jak cok sampôh cèt-cèt nyang ka lheueh meutuléh beureukan sampôh lom. Adak meudeh meunyoe jih warai. Teuh sikula ka tamat ka manyang. Meunan tamat sikula, nyoe bajèe-bajèe mandum cok rhah beugleh, beuputéh beugleh. Meunyoe bajèe putéh bèk na èk lalat, boh èk kakaporit. Alèh nyan cok buku-buku peusapat, cok tah-tah mandum peusapat. Ho taba, kareuna droe teuh hanjeuet tapakèk, tameuseudeu. Ha, dak meudeh jok keu adék keulas. Oh, hana tajok keu rumoh sikula nyoe, tapeusapat mandum tajok bak rumoh sikula laén. Jok keu aneuk yatim, na ureuëng gasien lam kawan. Keudeh tajok. Nyoe seudeukah kamoe dari rumoh sikula SMA, kamoe keutua OSIS, nyoe pat seudeukah kamoe pak keu rumoh sikula nyoe, ho nyang neujok, neujok. Neujok keu aneuk yatim, neujok keu ureuëng-ureuëng gasien. Oh, ma jikhém rumoh sikula laén dum. Ya, meunan. Oh, hana tuho jok, jak jok keunoe u dayah. Jok keunoe u dayah, nyang inong tajok keu ureuëng inong, nyang ata ureuëng agam jok keu ureuëng agam, tah-tah kadang na adék dan sebagainya. Nyan nyang mantap, nyan warah teutamai sikula. Tapi teunyata uroe nyoe teutamai sikula budôh cok-cok sumprot-sumprot droe meundu. Hana meutaturi lé ka lagée kon manusia ka. Balap Honda, maka pungo tamai sikula. Nyan, pakon lagée nyan? Karena diajar tanpa dididik. Nan tu'oh lé, nyoe sangkam cawoe, ha. Aci deungoe, nyoe cara mendidik, neukalon boh nyoe, meunyoe diajar tanpa dididik. Meusti aneuk miet nyoe taajar. Ci deungoe lé, nyoe taajar. Geukheun lé guru rumoh sikula, "Nak, ci keunoe kalon, nyoe garéh teupat, meunyoe na titék i ateueh i." Ini mengajar. Itu oleh aneuk miet cikheun i, i. Nyoe garéh meunoe gaki lhée krek u ateueh we, we. Nyoe meunyoe garéh teupat, aki u ateueh sikrek, u yup sikrek keuh, keuh. Meunyoe garéh teupat, pruet raya u keue beuh, beuh. Itu diajar, tapi tidak, meunyoe tidak dididik, iwoe u rumoh, ikalon teuk mai. Bai kalon ma jih pruet sikureueng buleuen ka. Itunyok ju bak ayah, "Ayah, ayah, beuh!" Geukheun lé yah, "Keupeue ka hai keu mak keu beuh sabe?" Geupeugah lé guru, "Asai garéh teupat pruet raya u keue beuh." Itu diajar karena tidak, maka kurang ajar. Ya, benar. Maka hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak soe cerita, Nabi tanyoe dakwah Nabi pertama bil hal, yang kedua bil ma, baru peugah, "Kak, meunyoe meunan malam nyoe tanyoe tajak bak, ya, ka puwoe lom bacut. Nyoe jak bak dakwah. Peue tujuan teuh neujak keunoe?" Hai dakwah cit ka lheueh tapeugah bunoe, neujak deungoe dakwah, tapi peue bak dakwah nyoe nyang neuneuk deungoe droeneuh, peue nyang peureulée? Malam nyoe neujak keunoe peubuet nyan, hana si awak dayah, awak dayah cit ka inoe. Ha, neujak tueng ileue. Ya, nyang beutôi. Malam nyoe tajak tayak tueng ileue. Lôn peugah cara ilée, cara tueng ileumé. Manusia nyoe na tipe bahasa nyoe. Na sifeuet. Manusia nyoe na lhée macam cara tueng ileumé. Lhée macam sifeuet manusia cara tueng ileumé. Nyang peurtama, manusia nyoe na sifeuet lagée tanoh. Nyang keudua, manusia nyoe na sifeuet lagée gapeuh. Nyang keulhée, manusia nyoe na lagée ôn leubu, ôn keuladi. Aci neueu toh tanyoe malam nyoe. Tanoh, nyoe tanoh. Sigoe itôh ujeuen. Jitôh ujeuen malam nyoe mugreb suboh ipiôh. Óh lheueh jipiôh suboh ipiôh laju bék itôh lé sithon. Sithon hana itôh ujeuen teungku, rupanya watée takueh tanoh, lam tanoh mantong na ie. Ya kan? Na bak kayée sithon hana itôh ujeuen udeb. Bak u teungku sithon hana ujeuen udeb bak u. Pakon udeb? Karena lam tanoh mantong na ie. Meunyoe meunan sigoe itôh ujeuen, sithon jikeubah lé tanoh. Nyoe tipe manusia peurtama. Na ureuëng model lagée tanoh, sigoe tadakwah keu gobnyan, sigoe tapeugah sithon tinggai. Ha, na ureuëng malam nyoe lagée nyan. Lheueh tadakwah malam nyoe, nyoe tajak thon ukeue nyoe tapeugah cerita thot tinggai geuh. Geukheun ka lheueh peugah thon nyang ka lheueh. Ya, berarti gobnyan rayeuk tipe. Meunyoe istilah ureuëng bloe HP, aneuk muda meu-HP, nyoe rayeuk RAM ikot. Ha, rayeuk penyimpanan. Ka, nyoe tipe manusia pertama lagée tanoh. Nyang keudua, manusia nyoe lagée gapeuh. Tacok gapeuh tatiek lam ie bulut. Óh lheueh bulut tapeuteungoh gapeuh nyan. Hana musti keunong uroe, keunong angén, sijeuem ka tho gapeuh. Hana keunong uroe, keunong angén, sijeuem ka tho. Meunyoe meunan na manusia malam nyoe lagée nyan. Abéh tadakwah malam nyoe, 2 uroe tinggai geuh lheueh nyan ka tuwoe geuh mandum. Ha, berarti gobnyan lagée model gapeuh. Nyang leubeh bahaya manusia lagée ôn leubu, ôn keuladi. Nyoe keuh nyang lagu keunan nyang viral lawét nyoe bak HP. Na tom deungoe rai keuh? Ha, ilong su hana paih dak meundi lôn keumeung tarek sit. Tapi meunyoe lôn tarek biet-biet payah ikak bak punggong moto, ha, itarek lé. Ka, aci neudeungoe lagu ikeu lawét nyoe. Tamsé tarah ôn keuladi, Ka habéh ié bulut hana. Rupanya na tamsi tarah ôn keuladi. Ôn keuladi jitôh ujeuen mulai mugreb. Tuboh ipiôh. 5 menit ipiôh teungku, tajak jeungeuk bak ôn leubue, meusaboh tijoh hana tinggai ié, keu nyan. Ha, na ureuëng malam nyoe model nyan. Meukuboh-kuboh ya bah tadakwah teubiet rinso habéh lé pintoe pageue teubiet meusikrek dan tinggai keu. Ha. Maka nyoe cara lhée macam tipe manusia cara tueng ileumé. Watée ka lheueh tatueng ileumé, manusia nyoe bak lhée macam cit idong lom. Ya, maka udeb tanyoe lam donya nyoe lhée macam. Ci neudeungoe soe-soe manusia nyoe lam donya lhée macam hana leubeh. Nyang peurtama manusia nyoe nyang carông, nyang le teuingat geulam ibadat geuboh nan saleh. Maka manusia nyoe na nyang geuboh nan saleh. Nyang keudua manusia nyoe salah. Saleh ngon salah. Nyang keulhée saloh. Saleh, salah, saloh. Ci ta-eu tanyoe malam nyoe nyang teuh tanyoe. Ureuëng saleh, ureuëng nyang tuoh pakék watée. Ureuëng nyang carông mempergunakan watée, ureuëng nyan saleh. Kiban cara mempergunakan watée? Hai. Allah Taala geubi watée keu geutanyoe dalam donya nyoe siuroe simalam 24 jeuem. Siuroe 12 jeuem, malam 12 jeuem. Nyan beurangkatôh jeuem jeuet. Tabloe jeuem 70 ribée lewat poh 12 poh 1. Tabloe jeuem 70 juta lewat poh 12 juga poh. Na beda 70 ribée ngon 70 juta? Hana beda yum, watée ka sadum kan? Sadum. 12 jeuem sagai, habéh lewat poh 12 ka poh 1. Cuman bak ijak nyang ladôm, ijak jeuem nyang beda. Ladôm ata ureuëng kaya ngon ata ureuëng gasien leubeh tajam ata ureuëng gasien ijak. Ha, ureuëng kaya ci kalon, jeuem-jeuem ureuëng kaya inoe hat poh 11 kureueng 10. Teuta-eu ata ureuëng gasien inoe hat ka poh 5 beungoh. Teuta nyang peujeuet poh 5 beungoh, ata maté beuklam hana bateri. Ha, rupanya bak ijak, tapi ukuran jeuem sadum, siuroe simalam 24 jeuem. Ureuëng saleh, 24 geubagi lhée. Padum? 24 bagi lhée padum? Lapan. Ureuëng saleh 8 jeuem udeb geuh. Hai, 8 jeuem geuistirahat. 8 jeuem geuhareukat. 8 jeuem ya, udeb ureuëng saleh. Rupanya 8 jeuem geuhareukat, 8 jeuem geuistirahat. Bak watée istirahat nyan geuteumeung tuléh kitab-kitab keu geutanyoe. 8 jeuem itanyoe na trok 8 jeuem siuroe simalam taibadat? Ba takuem. Aci neu-eu ibadat tanyoe, nyoe na ibadat awak dayah beda. Ata ibadat nyoe kan beda-beda kan? Na beda ibadat? Beda. Meusin meunoe contoh beda lôn peugah. Zikir, zikir ureuëng saleh-saleh, afdalu zikri fa'lam. Seafdal-afdal zikir beutateupeue lé gata, fa'lam annahu la ilaha illallah. Nyan seafdal-afdal zikir. Keu soe nyan? Keu soe? Keu ureuëng-ureuëng saleh. Keu ureuëng-ureuëng nyang ka tingkat tinggi gobnyan nyan zikir. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Tapi keu ureuëng beuet kon nyan zikir. Itanyoe ureuëng-ureuëng beuet nyoe, aneuk miet beuet nyoe puta zikir nyang afdal nan teupeue. Aci neu-eu beda-beda zikir. Zikir ureuëng beuet, fa'ala yaf'ilu fa'lan, fahuwa fa'ilun, wa dzaka maf'ulun, kana yakinu kanut. Teududoe kali bak kanut itu. Ya kan? Pakon fa'ala yaf'ilu keu zikir ureuëng beuet. Meunyoe lalée awaknyan ngon la ilaha illallah, imubuet lheueh mugreb suboh ipiôh la ilaha illallah, meusapeue hanjeuet. Ka hanjeuet ibaca ki. Ya, iji nyan rupanya zikir ureuëng beuet-beuet kana yakinu kanot. Ma jih di rumoh zikir mak jih lang blang. Mak tanyoe rumoh lang blang zikir nyang geuseumula padé. Geuseumula, geuseumula, jak itanyong lé gob, "Hai cupo, jeumot that neuseumula lagoe." Alah, hai Teungku meutuah kiban Teungku seumula. Teungku aneuk miet bak dayah sabe-sabe, apai ka na, yakinu ka non, asoe ka non hana. Nyoe lôn pula nyoe ngat na breueh lôn jak intat keudeh keu awaknyan. Ya, meunyoe meunan seumula mak geutanyoe di rumoh, nyan bak Allah Taala jeuet keu zikir geukirém breueh u dayah. Mak aneuk miet geuseumula, ayah geutanyoe geuceumangkoi. Bum lé geucangkoi, bam lé geulambong cak, bum, bum lé. Tatanyong keupeue neuceumangkoi, ngat gét padé. Keupeue padé, ngat na breueh. Keupeue breueh, keumeuk kirém u dayah. Ya, zikir. Meunyoe meunan macam-macam zikir. Meunyoe meunan ibadat geutanyoe juga meunan geupeugah lé Allah Taala. Macam ibadat. Nyang beuet, beuet laju. Nyang hana beuet, mita péng beujeumot bantu ureueng. Ya, ibadat cit. Meunyoe meunan tapuwoe bak that cerita hai mi meutuah. Ureueng saleh nyan hai mi, 8 jeuem geuibadat. Itanyoe siuroe simalam seumayang limong boh watée. Standar seumayang tanyoe, nyoe standar seumayang 30 menit. Open, 6 menit. 6 menit taseumayang saboh watée, 6 menit, 6 menit. Meunyoe limong boh watée siuroe simalam, berarti 6 kali 5, 30. Meunyoe meunan 30 menit sagai keu Tuhan. Sedangkan geuyue ibadat 8 jeuem, tapi siteungoh jeuem keu tu, 7 jeuem siteungoh teuk ho taba watée. Ho taba watée. Ternyata nyang 7 jeuem siteungoh geuyue ibadat ka tapeuplueng bak hareukat. Geuyue hareukat 8 jeuem, tatamah 7 jeuem siteungoh, sama dengan 15 jeuem siteungoh ka keu hareukat. Geuyue istirahat 8 jeuem. Uroe nyoe na istirahat ureueng 8 jeuem? Hana lé mi eu. Di gampông lôn hai mi meutuah, moto meu-u, watée musém meu-u. Lheueh mugreb itrön lam blang. Ipudeb lampu teungku jibang suboh, hana ipiôh imeu-u lam blang. Meunyoe meunan hana istirahat supir moto meu-u, ka lalée ngon hareukat mandum. Nyang habéh gura uroe nyoe ka iteubiet moto keumukoh. Ikeumukoh malam-malam hai mi eu suboh ipiôh. Ngon tapreh-preh dua uroe teuk ureueng seumula malam-malam. Tatanyong peue jeuet seumula malam-malam, pakèk senter bak ulèe. Peue jeuet seumula malam-malam, han teungeut ubah. Nyan, neukalon. Na keudè nyang ituléh siang malam, ya kan? Na keudè siang malam kan? Atau bahasa Aceh uroe, uroe malam ituléh. Berarti ureueng nyan hana mupat lé uroe, hana mupat lé lam keudè sabe-sabe. Geumeukat sabe-sabe, jak beuet hana lé, seumayang jamaah hana lé, jak bak gob sakét hana lé, jak bak ureueng meulinggai hana lé, geuhnyan lam keudè sabe-sabe. Pajan barô jak teuma, meulinggai gobnyan jak gob. Meunyoe meunan cit neukalon ka lalée ngon watée, nyan keuh maka han tatu'oh pakèk watée. Maka Allah Taala, watée nyang ka geubi, Allah geumeusumpah ngon, nah, ni geubi watée lé Allah geumeusumpah ngon watée. Artinya hana gratis dalam udép tanyoe. Tah Allah meusumpah ngon watée. Wal laili, demi waktu malam. Wadduha, demi waktu duha, Allah geumeusumpah. Malam geumeusumpah, beungoh geumeusumpah Allah. Tapi yang umumnya Allah bersumpah, wal asri, demi masa. Demi masa, demi jam, demi jam, demi waktu, demi waktu, demi menit, demi menit, demi detik, demi detik Allah bersumpah. Wal asri, demi detik. Innal insana lafi khus, manusia dalam keadaan. Ya, ni. Allah geumeusumpah tanyoe rugoe. Meunyoe meunan na nyang laba lam udép. Meunyoe óh nan takheun ayat teungku meusidroe hana ureueng nyang laba dalam udép nyoe. Allah geumeusumpah, "Wal asri," demi masa, "innal insana lafi khus," manusia dalam keadaan rugoe. Meuteumeung péng uroe nyoe 2 miliar, Allah kheun rugoe. Itanyoe tapeugah laba. Illalladzina, baru kheun sambung Tuhan. Ya, illa ubé ôk sagai teungku nyang ipeuteubiet lé illa. Meunyoe bahasa tanyoe beuet istisna ya. Ayak, bèk keulawa-keulawa batèe peue. Watèe han. Bèk karu, bèk karu, bèk karu. Ateueh nyoe ni, pui khok-khok batèe. Ka. Allah geumeusumpah deungon watèe. Ya. Illa, bacut sagai nyang hana rugoe. Illalladzina amanu, ureueng meuiman. Wa amilus salihah, dan ureueng nyang beramal saleh. Ya, ni ureueng saleh nyang hana rugoe. Maka manusia pertama geuboh nan saleh. Jadi di ureueng saleh nyan teungku, ci neukalon ureueng saleh. Na geupeuhabéh watèe ngon hareukat. Na geupeuhabéh watèe ngon istirahat. Hai, peubuet ureueng saleh. Abu Panton jameun almarhum, Allahumma ghfir lahu. Abu Karimuddin nyang pat almarhum, Allahumma ghfir lahu. Ka. Cita eu Abu Kuta Krueng, Abu Lhok Nibong, Allahumma ghfir lahu. Ya kan? Ha. Aci neukalon Abu Paya Pasi, peue buet ureuëng nyan? Buet ureuëng saleh rupanya seumeubeuet seumayang. Seumayang seumeubeuet. Piôh seumeubeuet, piôh seumayang geuseumeubeuet. Meunyoe na geupiôh siat geupajoh bu. Iganyan siat geupajoh bu. Itanyoe siat-at pajoh bu. Ureuëng saleh meunyoe na geupiôh siat geuéh. Itanyoe siat-at taéh. Nya kan? Hai. Abu Paya Pasi nan turi? Na tom neudeungoe? Ilôn saat nyoe lôn jak keunoe na Teungku Haji sidroe geulepat keu tanyoe. Na Teungku Haji ka geujak woe sang bunoe geujak meureumpok ngon lôn. Rupanya sigoe lôn jak haji ngon gobnyan. Ureuëng inoe. Hana tupat rumoh geuh saat nyoe meureumpok inan bak Abi. Ka geuceurita teuk tanyoe Teungku na meusapat di Arafah uroe jih geupeugah. Pat taturi teuma kan ramé-ramé. Ilôn watée nyan ngon Abu Paya Pasi, nyoe lôn ceurita keu Abu Paya Pasi beu. Watée kamoe beureumalam di Mina ngon Abu Paya Pasi Teungku, cok tika leueng, sab lôn leueng tika, tika plastik ata bloe Arab nyan, tika karet. Leueng ju duek Abu Paya Pasi duek inan. Lôn duek saja Abu Paya Pasi peugah dah haba ramé-ramé. Peugah haba geupeugah lé Abu kamoe duek deungoe lé kan. Teungoh-teungoh nyan kan, habéh nyan ureuëng nyan ka beudah-beudah lôn tinggai ngon Abu Paya Pasi inan. Rupanya geukheun lé Abu Paya Pasi, lôn éh siat. Gét Abu, geucok tah lé Abu geupeuduek ju. Ha, geupeuduek tah meugeuéh tah ateueh tah. Siap geupeurubah droe ateueh tah. Bang geupet mata teungeut laju Abu meugrong-grong teungeut. Bèk, bèk kok-kok ya, bèk kok-kok uma ni. Ha, bèk. Rupanya bang geupet mata meugrong-grong ju teungeut Abu. Uma ya Allah, dan kulôn kalon ateueh muka Abu, kok mangat ju teungeut geuh. Lôn bayang lé lôn treb geubeudôh Abu. Rupanya hana trok meu-10 minét pih. Pruk geubeudôh Abu, jak tueng seumayang, jak seumayang lom. Nya, Abu teungeut kalau ureuëng saleh, hana trok meu-10 minét. Meulikot Abu lôn teh lé lôn. Meulôn pet mata, ku cukôp treb teungeut, geuthat treb iloding ilée, han sipakét rupanya. Rupanya plak teungeut, ban teungeut lôn hai mi meutuwah kon 10 minét, igulông tika-tika hana jaga aku. Nya, meunyoe meunan ureuëng saleh nyan trok bak geuéh siat. Nya, ureuëng saleh. Nya, rupanya ureuëng saleh ureuëng nyang tuoh mempergunakan waktu. Nyang keudua, na ureuëng lam donya nyoe lheueh saleh geuboh nan, ha, ka ié tingkat keudua, salah. Ureuëng salah nan turi, nan turi ureuëng salah. Aci bèk tunyok-tunyok ateueh gob. Aci eu malam nyoe toh ureuëng salah. Kadang droe-droe teuh salah. Ureuëng salah, ci neudeungoe. Tinggai seumayang dosa rayeuk. Tapi tinggai seumayang kon punca salah. Aci deungoe beugöt. Lôn ulang, lôn ulang. Nyoe bak dayah, bèk sampai enteuk ka ipeugah aliran sesat lôn. Ha, ipeugah nyoe ka sang Teungku Wahid ka rak Wahabi. Pane Wahabi lôn Wahab bapak aku. Tinggai seumayang dosa rayeuk, tapi tinggai seumayang kon punca salah. Hana puasa dosa rayeuk, tapi hana puasa kon punca salah. Hana boh jakeuet dosa rayeuk, tapi hana boh jakeuet kon punca salah. Buka aurat dosa rayeuk, tapi buka aurat kon punca salah. Meukat sabu-sabu salah, tapi kon punca salah. Meukat chip salah, tapi ureuëng meukat chip kon punca salah. Nyan nyang ka gura. Meunyoe meunan nyang teuh cit punca salah, punca salah nyang teuh tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Dosa ubena dosa, salah ubena salah, rupanya meusapat nyang keu bak tinggai beuet. Ureuëng hana beuet mandum salah. Nyoe kam pikiran dah ureuëng hana jak beuet. Wak woe Teungku. Hom neuh, nak woe, nak woe neuh. Peugah keu ureuëng beuet teuh. Meunyoe meunan dosa geutanyoe, permasalahan ubena dosa bak tinggai beuet. Tinggai seumayang na parah, Teungku, parah, tapi leubeh parah tinggai beuet. Maka bèk bangga geutanyoe, aneuk geutanyoe ka seumayang hana jak beuet. Ladôm na ureuëng geupeuturi bak kamoe teungku-teungku dakwah, geutak ramé ureuëng peuturi aneuk, pulang watée lajang jameun. Ya kan? Tetapi yoh bak saboh rumoh siap lewat aneuk geuh inan, siap meujilbab aneuk. Jak duek ladôm ureuëng inong geupeugah bak teungku, "Teungku, nyoe sinyak lôn nyang dara, Teungku, 23 ka umu." Uma Teungku, lôn peugah bak droeneuh Teungku. Nyan cukôp leupie até lôn Teungku meutuwah, nyan jilbab hai Teungku meutuwah, hantom isuet Teungku. Iéh malam hana isuet jilbab. Hai Teungku, nyan lôn peugah bak droeneuh, tahajud meusimalam hana tinggai keucuali halangan Teungku. Sabe-sabe Teungku poh 3 ka ibeudôh seumayang tahajud. Sigohlom suboh sunat fajar Teungku. Lheueh suboh Teungku isambong ngon duha. Poh 11 barô iteubiet lam kama Teungku. Hai Teungku meutuwah, nyoe lôn peugah bak droeneuh, puasa Teungku, igob laén Seunen Hamèh puasa, jih Rabu, Rabu Seulasa puasa. Pat jak beuet, hana ibeuet Teungku, tamat SMP uroe jih ijak u Banda laju Teungku idéh, tamat SMA sambong kuliah bak IAIN Teungku ikuliah, hai Teungku, hana jak beuet, hana Teungku, teumpat jak kuliah Teungku. Neujak lét ma neujak. Na gasa bahasa lôn. Ha, cit gasa. Nyang bahasa neujak lét ma neujak, artinya ma jih kon gobnyan kan? Ha, meunyoe jak lét ma payah geuplueng gobnyan, ilét lé aneuk geulikot. Artinya sadub lumbôi gobnyan ngon aneuk. Aneuk hana geujok bak beuet, adak ipuasa hana pre-pre, adak iseumayang hana pre-pre, adak jilbab hana ibuka, tapi mandum salah. Pakon? Aci tanyong bak gurèe tanyoe malam nyoe nyoe. Ha, ci tanyong bak ureueng dayah nyoe talôn peugah. Watèe talop kitab, siap talop kitab. Mulai matan Takrib. Mulai Safinatun Najah beukeudeh ban tabuka, siap. Tamatan Takrib sampai kitab rayeuk-rayeuk. Watèe bab pertama adalah Kitabut Taharah. Nyoe kan? Kitabut Taharah. Lheueh Kitabut Taharah baru Kitabus Salah, baru seumayang, alheuh nyan baru watèe nyan puasa, baru jakeuet, baru Kitabun Nikah dan sebagainya. Keupeue bab pertama Kitabut Taharah? Ternyata taharah nyan meusuci. Meunyoe hana beutôi meusuci, artinya hanjeuet talingkeue bak bab nyang keudua, hana sah seumbahyang. Meunyangkot seumayang ngon bab taharah. Nyan, ci neukalon mi, hana beutôi bak meusuci, reuloh seumayang. Hai. Nyoe lakèe meu'ah, tanyoe ka lheueh keu aneuk miet nyoe keu kamoe tuha. Ureueng agam, ci kalon ureueng agam, ci neu-eu nyang ateueh balèe, neu-eu ju sigoe, eu ju meunan. Hana peue, nyang dosa teuh tapandang ngon nafsu, neukalon sigoe, meunan nyan raseuki neuh. Ci neu-eu kamoe-kamoe agam nyang lakoe-lakoe neuh kan, teuneue hi wajah geuh ceuria-ceuria, teuh ta-eu hi ruméh-ruméh nyang ta-eu hi. Nyoe tapareksa ngon meusén, peunyakét beureutoh meusén. Ban tapareksa asam urat, lambung, darah mamèh, kolesterol, laén bak nyan puta teuma. Meunyoe saboh-saboh lam kawan nyang meuhi, teugeureuhing, teungeut-teungeut, nah, nyan tapareksa asam urat hana, nyang na asam mulut sagai. Babah geuh hana teupeu na. Ka? Ha, ci neukalon. Rupanya geutanyoe nyang ka tuha bu lakèe meu'ah. Keunong peunyakét, ban keunong peunyakét peulom tanyoe ka tuha. Watèe tatoh ié, nyoe lakèe meu'ah nyoe dari keu aneuk miet payah tapeugah. Ka? I kamoe agam tatoh ié, nyoe ureueng agam, ureueng inong hom ilôn hana lôn kalon. Ha, ka? Kamoe agam tatoh ié geuyue, watèe lheueh ka habéh ié tatran bacut. Maka watèe tatran nyan geuyue geureuhem, geuyue beudehem-dehem. Bila peureulèe tabatuk-batuk bacut. Keupeue geuyue batuk? Keupeue geuyue geureuhem? Ngat habéh iteubiet ié. Ya, maka na ureueng tatoh ié sigoe-goe bak WC umum, meunan bak meuseujid, tadeungoe blah radeh. Tapike peue keuneuk meulinggai geuh. Rab-rab roh tajak bantu geuh. Rupanya kon, nyan keuh geutran ngon habéh ié. Meusi hana habéh tatoh hai mi meutuwah, nyoe lakèe meu'ah contoh kamoe agam. Meunan siap aju habéh ié, siap tacok ié tarah, pram tarah, dudoe tapulop ju lé luweue crak tacrak, siap tapakèk taloe keu ieng, ban tateubiet hinan khuk batuk, khuk cret iteubiet saboh teuk. Itabok iteubiet saboh tijoh teuk. Teutap na peubuet nasi droeneuh. Najih. Adak ubé ôk pih teutap na, ka iteubiet lé luweue kolor geubé ôk teuk cret. Rupanya meunajih, geubeudôh geuseumayang ngon najih nyan ék sah. Ha, ni. Hana beutôi bak meusuci. Nyoe meunyoe tapeugah ceurita nyoe lôn tuan kira han sép watèe. Kok jai ureueng hana beutôi meusuci. Nyoe lakèe meu'ah droeneuh ureueng inong. Teuh neujak tui seumayang, teuh neujak bak-bak undangan gob. Neujak jaoh-jaoh kadang ngon moto. Teuh troh neupiôh bak-bak meuseujid. Siap meujeuleubaab neuh. Nyang jeuleubaab kon troh keunoe sampéng nyan, ladôm muka atok deuh. Teuh geutueng seumayang, lakée meu'ah nyang meunoe hai geuteun. Ha, geuteun ié. Siap geuteun. Geucok ié bak kran, dudoe geutipék bak muka. Pam! Pam! Pék geutarék. Hinoe sagai geutarék. Nyoe sampéng bak-bak mieng geuh hana keunong. Kok jai ureuëng lagée nyan mieu. Neupakék bajée arat droeneuh urai inong. Entée neusilak keunoe habéh iék. Entée neurah jaroe syet. Nyoe hana bulut trok bak singkée. Beudôh seumayang. Kok jai bateue seumayang mieu. Ureuëng agam beutôi bak tui seumayang, hana beutôi bak tôm aurat. Nyang tumbon-tumbon bacut, nyang tumbon, lakée meu'ah. Nyang tumbon. Geusok siluweue, siluweue li. Nyoe boh lakoe droeneuh, boh lakoe gob. Aci neukalon nyoe talôn peugah, keunong siluweue, siluweue li. Bajée, bajée bulat taku. Oh noe bajée éh keuieng. Ha, bajée nyan éh keuieng. Nyang keujeuet neueu meunyoe teungku-teungku, neuturi meunyoe nyang teungku, bajée panyang-panyang, ha, bajée kamoe teungku. Kon jih teungku. Ha, éh noe oh pha teuh. Nyoe rak likot lakée meu'ah mi tutôp boh punggong. Nyan, tutôp boh punggong. Keupeue panyang bajée? Entée tarukuk seumayang. Allah, ban tarukuk, éh, iék bajée. Allah, éh, ka iék bajée. Meutarek ngon geuti iék bajée. Watée iék teungku mantong éh boh punggong. Ya, tapi meunyoe bajée pas éh keuieng, Allah ban geurukuk, iminah aju bajée keunoe, ka deuh uram keuieng geuh. Ha, gobnyan geupakék iluweue, iluweue li. Nyang leubeh parah watée geusujud, Allahu Akbar, geusujud, bajée keudeh ulée itreun. Iluweue meutarek u likot. Teuta eu nyang lueng ikueh beko kan deuh watée. Habéh nyan meudoa lom, "Ya Allah, neupeuamphon dosa lôn dan keluarga." Al-Fatihah. Ci awak pukiek punggong u langét meudoa. Ya kan? Nyan talôn peugah? Ha, ci neueu, ilôn rata lôn seumayang, bak galon lôn seumayang, bak musala lôn seumayang. Saat nyoe mugreb, nyang pat bak meuseujid nyan lôn seumayang, nyang bak blang nyan. Ha. Lôn kalon nyang ureuëng-ureuëng moto-moto piôh nungku, nyang keu model nyan tu. Kub le nyan, nyang tumbon-tumbon seumayang ju punggong u langét, teuta eu punggong, nyang putéh ék keu ta eu nyang itam, ya Allah. Adak meuitam lôn ju meunan lagak cit nyoe bak na pulau-pulau Sumatera lom inan. Am tumpok-tumpok inan. Teuta eu la ilaha illallah. Tanyoe nyang eu luwat. Ilôn ka talôn eu nyan tingat lôn, ya Allah. Ilôn sigoe barô ku eu hai ku eu. Paki peurumoh geuh tiep-tiep malam eh geuh. Ah, aneuk miet bèk karu watèe nyan, watèe nyan. Apa aneuk miet nyan? Nya, aci neueu mi teutajak bak Dor Sumir keunan? Teutajak bak Dor Sumir, na tom neujak, jak bak Dor Sumir? Ah, teutajak bak Dor Sumir keunan, aneuk miet muda-muda nyang rhah Dor Sumir. Teuta-eu iseumprot, iduek itinggong iseumprot punggong honda tanyoe. Tanyoe ta-eu punggong jih. Tingat nyang paih nyang beuna seumprot saboh teuk lam punggong jih taseumprot. Teutajak bak bengkel moto ipeugöt punggong moto tanyoe, punggong jih, punggong droe hana bereh. Meunyoe meunan ci neukalon, beutôi bak tueng ie seumayang. Hana beutôi bak tom aurat, hana beutôi bak baca. Meunyoe meunan meurunoe Quran wajéb. Meurunoe tajwid wajéb. Itanyoe nyang bak dayah lakée meu'ah, bék sang-sang watée ka taseujud seumeubeuet mahli ka paih that. Au guru kah, neupeugah teuga ban namiet. Pai, bak, bak. Yue treun di namiet. Neuyue treun keudeh, neupeutreun keudeh, neuku neupasoe lam bilék, neukurong ju mandum. Ha, ha, keumah. Karu that. Ka, hai, aci deungoe lé lôn peugah. Makna jih kon lôn peuphép ureuëng seumeubeuet mahli, nyang abéh gura tanyoe mahli jeuet, Quran ka hana, hana jeuet. Iji bahasa Quran teungku saban lagée bahasa Aceh nyang tapeuphom. Pakon saban lagée bahasa Aceh? Eunteuk tapeuteubiet bahasa ban laén cara peuteubiet, laén muphom. Hai, sidroe ureuëng kan geumat ija, geumat pelak Honda, geucok geuuet pelak Honda. Tatanyong bak sidroe ureuëng, bak ureuëng peuuet pelak Honda nyan, peue neupeugét? Geuseuôt, teungoh lôn uet pelak, teungoh lôn uet. Nyang meunyoe geukheun teungoh lôn uet, pat pelak Honda? Bak jaroe. Pat ija? Bak Teungoh lôn uet pelak Honda. Tatanyong lom sigoe teuk, peue neupeugét? Beutôi teuk, teungoh lôn uet pelak Honda. Teungoh lôn uet. Meunyoe teungoh lôn uet nyan pat pelak. Nyoe bak jaroe. Pelak-pelak ka labah. Nah, kan beu ôk bahasa uet ngon uet. Meunyoe meunan bahasa Quran lagèe nyan ku. A ngon ain. A, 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 a teuhah babah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Teutatri kan? Subhana rabbi, hanjeuet ku teungku hai. Ukoe payah lagèe. Seumayang nyang geutueng Tuhan cit payah. Keucuali seumayang geuh tengok. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Ya Allah, untung, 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 jok kau deh. Ihdinas siratal mustaqim. Peue makna jih? Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang, siratal maknanya jalan, ngon sad. Itanyoe salah tabaca. Ihdinas siratal mustaqim. Meunyoe siratan, ci lam kamus keupiting makna. Bieng. Jadi lam seumayang tengok, "Ihdinas siratal mustaqim." Neutunyok keu lôn, ya Allah, bieng nyang teupat. Jadi buet lam seumayang lakèe-lakèe tunyok bieng nyang, isoe lé bieng kajak lét ma kajak lé. I kamoe kapah lagèe nyoe sang meujak. Meunyoe teupat kiban cara tajak, musa muhu peue nyang na. Ngai teunak-teunak lé bieng mantong ka sép udép. Nyan, meunyoe hana beutôi, hana ileumèe. Hai mi oh. Aci neukalon, tanyoe hana ileumèe ata haleue jeuet keu hareuem, neukôb yo teuk. Watèe geupeugah lam kitab, minuman haram. Na deungoe nyak minuman haram? Peue lam kitab minuman haram. Arak dan tuak haram kan? Nyoe ie aqua nyoe? Halal. Aci neukalon, nyoe ie aqua haleue teungku, tapi salah-salah jeuet keu hareuem. Walaupun kon hareuem zati. Ha, kiban cara jeuet keu haleue ie aqua, neujak bak keudè gob, neukheun, dan neuduek. Hai, aqua saboh. Icok aqua ipeuduek inoe. Siap, rukok saboh. Dan neubayeue dudoe siap, lheueh neubayeue rukok. Rupanya ie aqua gob hana neubayeue, neucok hu neupeuplueng. Nyoe haleue peue hareuem? Ya, ie aqua jeuet keu hareuem. Peue ma arak ngon tuak. Tajép kupi gob saboh, i gob teungoh lalè lam keudè kupi nonton bola. Surah, oh, teungoh, nyang tak woe ju. Bèk tabayeue kupi gob, nyang haleue peue hareuem? Aci neueu boh contoh boh. Sidroe lakoe droeneuh geujak u laôt. Watèe geujak u laôt geukawen eungkôt, haleue peue hareuem? Haleue. Geucok eungkôt, ikab eungkôt ubé boh butéh. Geupuwoe u rumoh, haleue peue hareuem? Haleue. Geupeusieng lé peurumoh, haleue peue hareuem? Haleue. Rupanya lheueh geutagun dumpeue pajoh, ban pajoh, ban saboh rumoh pajoh hareuem. Pakon jeuet keu hareuem eungkôt nyan? Rupanya cara peusuci eungkôt salah. Eungkôt bak geupeusuci nyan meudarah-darah hana geutuoh peusuci. Geubloe manok, cara peusuci manok hana geutuoh. Rupanya mantong na darah-darah pajoh, sama dengan pajoh na najis. Pajoh najis kiban hukôm? Hareuem. Ya, dia ka tahaleue jeuet keu hareuem. Gara-gara hana ileumèe. Ka. Ci neukalon lom. Beudôh lakoe droeneuh geujak u blang. Jak u blang haleue peue hareuem? Haleue. Pula padé haleue. Watèe ka meupadé, ka itimiet diboh padé mantong haleue, geukoh padé teungku haleue, geucok padé geupeubloe haleue. Óh lheueh geupeubloe padé haleue, rupanya geucok péng nyang geujak bloe bajèe keu peurumoh haleue. Watèe lheueh geubloe bajèe keu peurumoh haleue, rupanya geupuwoe u rumoh, isôk lé peurumoh geuh, rupanya jeuet keu hareuem. Pakon hareuem? Nan tukon? Rupanya bajèe nyang geubloe lé lakoe bajèe puntông sapai. Bajèe gantung di miyueb teuôt. Abéh boh-boh butéh deuh ateueh gob, geuteubiet geuluwai geujak-jak, ieu lé gob dum. Ya, nyang putéh lagèe boh labu ie ka jeuet, nyang itam lagèe boh ubi teutot. Saban. Meunyoe meunan hareuem gara-gara ikalon lé lé gob, hareuem sôk bajée nyan, deupah aurat, lheueh teuhah aurat. Nyan, péok sagai neukalon. Phon-phon bunoe haleue 'oh ujong ka hareuem. Ureueng inong ci neukalon. Sidroe ureueng inong geuseumayang. Ureueng inong lam seumayang nyang jeuet leumah meunurot tanyoe ilée, meunurot mazhab tanyoe Syafi'i, nyang jeuet leumah muka ngon paleuet jaroe. Sidroe ureueng inong geuseumayang deuh tapak aki, na bateue seumayang? Bateue. Pakon bateue? Aurat, teuhah aurat lam seumayang, bateue seumayang. Meunyoe di luwa seumayang deuh aurat kiban huköm? Hareuem, nyo kan? Ah, meunyoe meunan hai mi meutuwah nyan tapak aki deuh lam seumayang, bateue seumayang, kareuna nyan aurat. Meunyoe meunan ci neueu ureueng jak dakwah malam nyoe dum deuh tapak aki. Ayo droeneuh. Deuh ujong gaki neuh. Nyan aurat nyan. Sama dengan teuhah aurat dosa. Ya, nyan baru na nyang tarik-tarik ija krong, ka mulai culok ujong gaki lé ija krong. Mulai singoh. Eh, kenapa pusing? Biasalah, belum gajian. Loh, kan ada SPayLater, limit sampai dengan 50 juta, aktivasi mudah dan cepat, ada cicilan 0%. Boleh deh, cobain aja. Pakai SPayLater lebih mudah, lebih cepat. Deungoe, ho droeneuh ureueng inong, mulai singoh. Bloe kaus aki mandum, teuh geuteubiet u luwa rumoh sôk kaus aki, boh jak beulanja ho nyang neujak, pakai kaus aki. Bék deuh ujong gaki. Deuh muka ngon paleuet jaroe ka jeuet, tapi bék deuh lé ujong gaki. Deuh tapak gaki neuh. Dosa neuh, aurat. Mah hai teungku lôn hana péng ngon bloe kaus aki, lakoe neuh tukang meu'en bola, peugah bak lakoe, "Sipatu cok droeneuh, kaus aki jok keu lôn." Supaya bék dosa dalam udeb, peubuet lam hugôp ikai. Ka? Ah, ci neukalon mi eu, maka tanyoe nyoe lagée haba tapeugah tanyoe, maka tapajoh ata hareuem. Hana teurasa bunoe. Tamita keudroe ateueh, tapi hareuem bak tapajoh. Nya, tamita keudroe ateueh, rupanya bak tasôk ka hareuem. Udeb lé meulam hareuem teuh sabe, nyan keuh doa hana geutueng lé Allah. Nyang keujeuet ibadat tanyoe hai tem khusyuk nyan. Keunan sigoe-goe teuh tawoe malam-malam, teungoh-teungoh malam na hawa taneuk meuratéb sigoe. Keunan nyoe keuneuk ratéb malam nyoe beusimban sigoe. Adak basa nyoe keuneuk ratéb 1000. Reuncana ratéb 1000, meuseureutoh han trok. Ban tacok bak musabah, ban tamulai ka teungoh malam, afdhaludz dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La, rupanya hana trok 15 goe ka layo ju. Boh-boh musabah ijak u laén, ié teubée teubiet keudroe. Pakon hai tem tanyoe bak ibadat treb-treb? Rupanya hai tem khusyuk lé. Tanyoe kon boh musabah ngon, barô han teungeut tanyoe boh anggor, boh salak, boh manok siteungoh matang. Ha, nyang peureulée bék teungeut sampoe beungoh nyan cit boh soh lom bak muka leubeh mantap lom. Ha, hai tem khusyuk ibadat. Hai, saboh ceurita lôn peugah habéh nyoe tak woe. Sidroe aneuk miet muda jameun kan, ikheun bak mai, "Mak, nyoe pat ya. Neuidin keu lôn mak lôn keumeung jak lam guha keudeh. Lôn keumeung jak tamong lam guha keudeh lam glé jih mak lôn keumeung ibadat, lôn keumeung uzlah." Artinya uzlah mengasingkan diri dari manusia. Ah, lagée tanyoe aneuk-aneuk guru-guru tanyoe keunan teuh ka toe Syakban tamong kaluet keunan. Ah, tamong kaluet, nyang tamong kaluet lôb lam kama nyan sampoe 45 uroe ladôm. Nyang keupeue? Mengasingkan diri dengan manusia. Ah, reuncana keuneuk peugah haba ngon Allah, bék le ngon manusia. Rupanya aneuk muda nyan lagée nyan ikheun bak mak, "Mak, neuidin keu lôn, mak. Lôn keumeung jak lam glé keudeh lôn ka tamong lam guha." Gét aneuk. Ibeudôh itamong di lam glé. Rupanya jiibadat hai mi 40 thon. 40 thon jiibadat lam guha hai tem khusyuk. Mak jih rumoh pih hai tem khusyuk-khusyuk. Nan tu'oh hai tem khusyuk. Kana ureuëng seumayang meunoe hai tamong-tamong niet, na teuneuk. Na ureuëng meunoe teuh seumayang, hai tamong-tamong niet. Teuh geudong geuhayôn jaroe lé phon. Lagée ureuëng keuneuk grob bak waterboom. Usalli. Usalli fardal maghribi. Salasa rakaatin dan imaman lillahi ta'ala. Allah. Allah, Allah. Na nyang ka lheueh akbar sigoe, Allah, Allah. Ka lagèe awak teumuplah bak u nyan. Hai, tem khusyuk-khusyuk. Ka 40 thon. Hai, pike mi woe tu rumoh jak peugah bak mak. Hai mak. Puta ya. 40 thon ka lôn lam guha, tem khusyuk ibadat. Pakon lé mak? Beutôi lé mak, ilôn bèk kah ya. Puta na neubi makanan nyang hareuem kadang nyang hana gèt keu lôn mak. Nyan keuh barô geuklik mak. Meugeuklik di mak, lah, aneuk meutuwah bèk ka peugah nyang kon-kon aneuk meutuwah. Hántom kubi nyang hareuem keu kah aneuk meutuwah, peue nyang kupajoh ilôn nyan kubi keu kah aneuk meutuwah. Hana kuat keureuja nyang kon-kon, hántom peureunah kupeungeut gob aneuk, buet ku kujak u blang meunyoe basa tanyoe inoe. Lam blang kumita raseuki aneuk meutuwah. Watèe ujeuen irah lé ujeuen tatarek uroe su'um meugudong-gudong, teubiasa bak rueng ku aneuk meutuwah, honda bak knalpot teubi. Kumita raseuki nyang haleue kubi keu kah aneuk meutuwah. Bèk ka peugah nyang kon-kon aneuk. Seuôt aneuk, kadang bapak mak. Bapak ka saboh profesi ngon lôn. Gobnyan ceumacah kèe seumula i likot. Hántom aneuk, jak piôh nyang kon-kon. Ayah geuh peureunah uroe jih keuneuk ék keu geuchik sigoe lam gampông. Bak takue bajèe kumat kutarek, bèk droeneuh keunan, meuramah péng desa tu. Nyoe ceurita jameun, ceurita jameun Pak Geuchik. Man puta cit mak, cit mak ingat-ingat lé puta na nyang salah neubi keu lôn. Meugeupet mata mak. Pet mata mak. Rupanya teuingat laju. Meugeupet deuk pak, Allah, hai aneuk meutuwah. Ikat nyan bagaih teuingat keuh. Pakon bagaih teuingat? Karena dalam udeb geusigoe salah, bagaih teuingat. Itanyoe teutapet mata meugrok-grok sampai teungeut singoh hana teuingat-teuingat. Itu salah mandum pun teuingat tu. Di ureueng inong nyan sigoe salah, oh, ma geupèh pak Allah, hana, oh, ka teuingat ku. Puta mak. Lôn awai aneuk. Di gampông nyoe tukang magun. Kok mangat teuh kumagun, ithèe lôn magun rata, sana khanduri lôn ipupah yue magun. Bak siuroe aneuk meutuwah ipak rumoh bak ujong gampông. Rumoh rakyat Aceh, geupeukawen aneuk geuh watèe nyan. Geuundang lôn geuyue magun. Rupanya teungoh kumagun aneuk meutuwah. Kucok aweuek, kucawoe kuah. Bak kucawoe kuah nyan kurasa, kupeuduek kuah bak ujong aweuek kurasa. Rupanya teu'uet. Teu'uet kuah, hana kulakèe idin, padahai lôn ipupah inan. Hana kulakèe idin. Nyan sang aneuk meutuwah. Meunyoe lagèe nyan, mak lakèe idin keudeh. Gèt aneuk meutuwah, nyoe ka kujak aneuk meutuwah, patot keu lôn-lôn han paih kuibadat. Geubeudôh ureueng inong nyan geujak bak rumoh ureueng kaya nyan. "Assalamualaikum!" Geuseuôt lé ureueng kaya nyan, "Alaikumsalam." "Soe nyan?" "Lôn." "Soe?" "Lôn nyang magun bak droeneuh jameun watèe neupeukawen aneuk neuh nyang neupupah bak lôn keu na." "Oh, nyoe ka teuingat lôn, ya, tapi nyoe hana lôn peukawen lé aneuk miet, ka habéh meukawen mandum. Ma reuncana lôn meukawen droe lôn sigoe teuk." Meunoe, watèe lôn magun uroe jih bak droeneuh, watèe lôn cawoe kuah na, lôn rasa kuah bak ujong aweuek, lôn peuduek bak ujong aweuek lôn rasa, bak lôn rasa nyan teu'uet lôn, hana lôn lakèe idin bak droeneuh. 40 thon ka aneuk lôn lam guha hana paih ibadat, pakon ka até lôn han tem teunang até lôn ibadat. Sang nyan peungaroh nyang keu lôn jak keunoe bak droeneuh lakèe idin ya. Kuah nyan lôn rasa bak ujong aweuek nyan neupeuidin. Geukhém ureueng po rumoh payah bi oralit, Teungku. Geupèh-pèh pat, geukhém ureueng po rumoh, geutanyong lé ureueng nyan keupeue neukhém. Geuseuôt lé ureueng po rumoh, "Alah, hai cupo meutuwah. Idroeneuh neurasa kuah bak ujong aweuek neulakèe idin. Di ureueng laén aweuek-aweuek ipuwoe neulakèe idin." Watèe kupeukawen aneuk nyan, watèe nyan droeneuh aweuek peuet boh gadôh, beulangong tanoh lhèe boh, hana meuho ayah, hana kabéh boco, trok bak seulungkèe ipuwoe. Droeneuh kuah neurasa bak ujong aweuek neujak lakée idin bak lôn, neujak woe keudeh ka lôn peuidin, neupeugah bak ureuëng cok aweuek neuyue peuriksa lom. Gét meunan, lôn beudôh lé awoe, beudôh ureuëng inong nyang gak awoe. Teuh geuwoe geukheun bak aneuëk ka ipeuidin aneuëk meutuwah, gét, beudôh aneuëk jak lam guha lom. Teuh jak lam guha ibadat aneuëk geuh, rupanya lhée malam lam guha teungku nyan keuh barô teurasa nikmat ibadat. Mangat ibadat. Rupanya di ureuëng inong nyan pih ka mulai mangat ibadat. Beudôh aneuëk woe jak peugah bak mak, "Mak, nyoe barô mangat lôn ibadat, mak." Rupanya ata lhée malam kali nyoe beda ngon 40 thon nyang ka u likot. Rupanya gara-gara pajoh ata hareuem. Nyan, hai mi meutuwah, ci neupike keu geutanyoe uroe nyoe. Itanyoe tajak bak khauri gob. I ureuëng po rumoh lalée lam rumoh, itanyoe lalée likot moh tagob. Teuh cayeng leumo di kamoe agam, tujoh awak cayeng leumo, kheun nyang ka bi BO, keu si, peugah si, keu mi, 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 peugah mi, peugah mi. Si on dong, si on. Tujoh awak nyan siblah pha keudeh. Bak peugah mi, na kutho-kutho keu ureuëng laén lom. Ha, nyang teungoh magun lagée abah nyan, itanyoe inong lagée abah nyan, ka boh mi BO lam rantang. Aneuëk Siti woe baroe. I Banda, lhée awak nyan. Ka boh ju saboh rantang, si manok 10 krek. Boh iték masén ka boh lapan boh. Nyang si kaméng ka boh lam rantang BO. Ayah sakét ka 3 minggu han ék makanan. Han ék geuh meunyoe tabloe, tacue pun han ék geuh. Watée puwoe lingkeue pageue lom. Pageue gob, geureubang musangkot rok-rok bak puwoe. Itanyong lé awak nyan, "Hai ho nyang kuat puwoe nyoe, ilée enteuk kugisa lom." Na rencana gisa jak cok lom, geutak paléh akai geuh. Mata gob. Habéh rantang-rantang hana puwoe. Tapi nyoe kon ureuëng inoe lôn peugah. Ideh jiôh, ideh langét. Alhamdulillah ureuëng inoe hana lagée nyan. Saban ngon ureuëng langét nyan cit. Nyan, nyan kan? Meunyoe meunan cit neuseumiké teuk ata-ata gob nyang pajoh nyan, pane haleue. Nah, tanyoe bak dayah lakée meu'ah. Nah, pulang dapu-dapu umum, dikira umum. Habéh ka bu-bu gob, tijak gob kana tapi tinggai. Hana lakée idin. Peugah-peugah nyan. Maka hai tem malém teuh tabeuet. Ya, meunan. Nyang peue nyang na tangon ju. Nyang bak dayah nyoe, nyang bak dayah nyoe lôn peugah nyang bak dayah, itanyoe i luwa dayah, i luwa dayah. Ladôm na nyang model akai, nyoe akai, akai. Ilôn ka seubab kali peulaku kée jameun nyoe kutinggai ku. Habéh ubat igoe, trok ubat igoe icok. Icok teuk saruk ubat igoe laén mi pasoe teuk sabon nyan pasoe ekonomi u dalam. Itimong pasoe nyan, beudôh uot igoe roh, kupakon kamoe kuboh-kuboh babah ku. Ipeukhem lé awak nyan, peue ta ka neupeulaku nyan ipeugah, peue ta ekonomi pasoe dalam. That sakét até. Sampai uroe nyoe teuingat ku. Teuingat ku masalah nyan, ku ureuëng na kutusoe. Bukai lé. Nya, meunan. Beugét-gét. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapuwoe cerita lom bunoe. Yang pertama manusia, yang kedua salah. Meunyoe meunan ureuëng salah, ureuëng hana beuet. Maka bahagia that aneuk tanyoe nyang na bak beuet. Nyoe mulai malam nyoe hai mi meutuwah ci deungoe, lôn peuingat bak droeneuh beuna beuet mandum. Aneuk-aneuk muda beuna beuet. Hana mungken tajak lé u dayah, peue ta nyang hana mungken. Hai Teungku, meusapat ngon aneuk ku malée, itanyoe kan nyang abéh gura, meusapat ngon meulintée malée. Pakon hana neujak u meuseujid, beu ku na meulintée na yah tuan. Bak ibadat teuh meusapat ngon meulintée malée. Tapi teuh piala donya duek sampéng yah tuan hana malée. I sampéng yah tuan lom. Bila peureulée khôb bak ulée yah tuan sigoe, kiban pak. Rak na droeneuh malam nyoe, kée rak Perancis nyan. Kée rak Argentina. Nya, rupanya dudoe ka talo Perancis talo. Nyan keu meulintée, pak talo droeneuh. Beutôi lé yah tuan. Dak talo Perancis nyan, bak khauri teutak ala Perancis. Watée bak keudée kupi, bak maksiet, han malée meusapat meulintée ngon yah tu. Tapi bak ibadat, peue malée teuh? Dak meudeh bak ibadat, beubangga meusapat ngon ayah tu. Lôn peugah ceurita lôn beu jeuet. Ilôn ban-ban lôn meukawen, phon. Lôn beudôh suboh lôn jak u meuseujid. I Kuala Idi nan. I Kuala Idi, meuseujid Kuala Idi. Meunan di Pudeb tiep lôn beudôh lôn jak. Ban troh keunan ikalon lé awaknyan meuilong, "Oh, man Teungku, iyue dong ju imum, lôn dong ju imum." Ban lôn dong imum, "Allahu Akbar," abéh nyan, "Assalamualaikum warahmatullah," abéh seumayang. Ban lôn jingok blah na, "Assalamualaikum," ban lôn, ayah tuan lôn paih likot keudong. Kok pede lôn. Kutakat ju doa, kok panyang kubaca doa sabab na ayah tuan ku. Al-Fatihah dudoe meuseulaweuet, sallallahu, awai lôn jok jaroe bagian. Sa, kujok ju jaroe bagian. Rupanya ayah tuan lôn pi kok pede, geupreh bak pintoe meuseujid hana teubiet-teubiet. Ilôn ah ngujut teubiet lé. Meukupura-pura teuk meudoa-doa, keudroe kujingok lé gayang-gayang geudong inan. Rupanya geupreh lôn. Ha, kupike lé kubeudôh kuteubiet ju. Geumat lôn bak cara geukheun lé ayah tuan. "Jak tajép kupi lé Teungku." Umat. Bak keudè kupi geuba. Boh kupi saboh ba. Dua boh ba. Kupi pakai susu lom. Rupanya lôn duek sampéng nyan. Dua ju kamoe duek. Nyan, dudoe sampoe beurangkajan asai lôn woe geuneuk pajoh bu, han geupajoh bu meunyoe hana ngon lôn. Nyan, nyang meusti hana lôn pajoh bu ilôn malée lôn, lôn pike kana ban baru-baru, tapi geukheun bak mak, "Hai, ta-eu teungku lé." Ha, pajoh bu sabang, saboh meja pajoh ngon ayah tuan. Cerita-cerita kamoe. Nyan, meunan sampoe ka habéh umu geuh. Nyan, meunan tanyoe ngon ayah tuan. Nyang meunyoe lagée nyan tanyoe ngon ayah tuan, oh ma, na nyang meunyeusal ayah tuan, oh ma, teulah kucok jeulamé limong mayam. Dak kuteupeue nyang gratis satu Quran dibayar tunai. Bék bak maksiet meusapat meulintée ngon ayah tu, ayah tuan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka, ho ka trok cerita. Yang kedua salah, yang keulhée manusia saloh. Nyoe saloh sigoe-goe sapeue? Ureuëng saloh nyan meunyoe bahasa abu, bahasa abi tanyoe dikeue bu bée bu, dilikot bu bée ék, dikeue teungku lagée teungku, dilikot teungku lagée apék. Ureuëng saloh teungku meunyoe geutamong lam meuseujid, uroe nyoe taat, singoh taeun. Tai geumeuratéb meukeubah-keubah ya bah, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, Al-Fatihah." Ban geuteubiet meuseujid geujak ngon Swallow, ban geuwoe ka ngon Mirado. Itanyong lé peurumoh geuseupo silop neusok. Ban geu-eu silop geukheun, "Op." Meutuka. Mirado ngon Swallow meutuka. Mirado 400 ribée, Swallow 10 meutuka. Igob meutuka Swallow ngon Swallow, lumboi 10 ngon lumboi 11 meutuka. Lagée meutuka Honda, Vario ngon Vario, warna saban. Ah, PCX ngon PCX, meunyoe putéh sama-sama putéh, nyan meutuka kheun. Moto Avanza ngon Avanza nyan meutuka, Innova ngon Innova, meunyoe Fortuner ngon Fortuner, Pajero Sport ngon Pajero, nyan meutuka. Tapi meunyoe Pajero Sport ngon moto meu tulak, nyan pelecehan seksual. Mirado 400 ribée ngon Swallow, op, meutuka. Ileupah ngon Mirado, pam bak muka geutapéh. Ha, nyan geuboh nan saloh. Meunyoe meunan saleh, salah, saloh. Geutanyoe malam nyoe beujeuet keu ureuëng, pat tanda tanyoe ureuëng saleh malam nyoe. Igob thon barô itot meureucon malam nyoe. Igob thon barô iwét-wét taloe jalan malam nyoe. Itanyoe malam nyoe taduek ramé-ramé lam dayah, tapeurayeuk uroe lahé na. Ha, ci deungoe lôn peugah keu ceurita lahé Nabi bacut. Ha, nyoe bék uteuk, bék uteuk. Nyoe, enteuk, 2023 tapiôh. Nyoe mantong 2022. Sithon dakwah malam nyoe. Iro kubeh seuleumu udeb ku malam nyoe dakwah paling treb dakwah. Nyoe nyang habéh gura watée kujak, idheuet lé peurumoh ku rumoh. Ban kuwoe singoh ikheun, "Inoe hat neuwoe. 2022 neujak, 2023 barô neuwoe." Kai lé. Peue neujak sithon, barokon simalam dua malam ka neuwoe, nyoe sithon neujak barô neuwoe ke? Kok ya dia. Buka, deungoe ceurita lahé Nabi beu. Hai mi, malam lahé Nabi kan? Malam lahé Nabi. Teunang seungu seungab malam nyan. Meusaboh binatang hana meusu. Watée lahé na, beda ngon lahé tanyoe. Watée lahé tanyoe asée meudroh yup mo. Ipakat asée-asée laén lom. Malam lahé Nabi ci deungoe, malam nyan teunang, seungu, seungab, angén hana leupie that, seu-uem hana seu-uem that. تنزل الملائكة والروح. Pakon panyang that, Teungku? Le malaikat treun. Tanazzalul mala, nyoe rupanya ubena malaikat. Soh malaikat, trok bak malaikat muqarrabun. Malaikat nyang toe ngon Allah. Ubena malaikat meusidroe tan tinggai. Mandum geutreun u donya geujak peurayeuk uroe lahé na. Watée geutreun malaikat geubuka sayeuep. Donya nyoe tutôp ngon sayeuep malaikat. Jin, iblih nyang ka iék u langét, han jeuet itreun meusaboh pih. Watée ineuk treun ikalon donya ka tutôp ngon sayeuep malaikat. Itanyong lé jin, "Hai, peue ta keujadian?" Itanyong bak jin laén. Iseuôt lé jin laén, "Hom, hana tateupeue, bah han jeuet tatreun." Rupanya maka watée lahé Nabi, ubena nabi-nabi watée lahé, hana ijak jin. Watée hana ijak jin, Teungku, nyang keujeuet lahé Nabi hana geuklik. Hana klik watée lahé Nabi. Pakon tanyoe watée lahé taklik, awai jak jin. Pakon aneuk tanyoe iklik? Seubab na jin nyang khusus tukang peukaru aneuk miet. Maka na tom neudeungoe droeneuh watée seupôt. Watée seupôt geuyue pulop aneuk miet lam rumoh. Geuyue tôp jeundela, geuyue tôp pintoe. Meunyoe na ié lam-lam drom geuyue tôp. Meusikulah raya Teungku han jeuet tatôp paki, geuyue cok kayée sikrek. Bismillahirrahmanirrahim, geuyue linteung ateueh kulah. Pakon? Bék capo-capo lé jin. Rupanya na jin watée seupôt saboh nyang tukang jak-jak, jak wét-wét, nyang peukaru aneuk miet, geuboh nan Ummi Sibyan. Na nyang nan jin Ummi Sibyan, kon Nisa Sabian. Ummi Sibyan, mak aneuk miet. Nyang keujeuet ibeudôh jén nyan ipeukaru, huap, iputa, icukéh aneuk miet tanyoe. Nyang keujeuet teuka teungoh malam teuk ka iklik, keunan aneuk miet iklik teungoh malam. Uwa, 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 taboh minyeuk kayèe putéh kon, rupanya han tu'oh peugöt. Rupanya geubeudôh yah dudoe geurajah-rajah barô seungab aneuk miet. Rupanya ka ipeukaru lé jén nyan. Nyan, nyang keujeuet aneuk miet teuseupôt geuyue peulot lam rumoh. Bèk lé luwa inan. Ha, meunyoe bahasa ureueng tuha jameun sama limong geuh. Ha, watèe ka uroe, mata uroe ka meumirah-mirah ineuk lôb mata uroe, han geubi meu'en lé aneuk miet di lu. Ha, ma uroe nyoe pakon hana lagèe ipeukaru lé jén? Peue ipeukaru rumoh cit ka bak saboh rumoh jén mandum. Di tamong jén, hai, tusoe peukaru ma ngon aneuk sadum cit. Ha, rupanya nyang keujeuet watèe lahé tanyoe neukalon klik. Itanyoe soe klik lé phôn, aneuk miet klik, aneuk miet watèe lahé neukalon klik kan? Uwa, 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 uwa. Maka iklok bak taloe pusat, bak pusat iklok lé jén. Nyang keujeuet watèe lahé koh ju taloe pusat. Ya, mandum lagèe nyang klik. Awak Aceh, uwa, uwa. Awak Jawa, uwa, uwa. Awak Arab, uwa. Awak Inggris, uwa. Padahai bahasa laén-laén, tapi klik saban. Adak meudeh laén bahasa keu laén teuh taklik. Di ureueng Aceh, uwa, uwa, awak Jawa piye riko, ojo ngono, piye riko, ojo ngono, tak keplak sisen kowe. Watèe lahé awak Arab, "Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu." Bah lahé awak Inggris baru, "I love you, I love you." Tapi ternyata watèe lahé tanyoe mandum uwa. Kon aneuk miet mantong klik, mama klik. Awai klik ma ngon aneuk. Lahé aneuk miet lheueh suboh. Mai lheueh isya ka klik. Aduh. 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 Nyang meusina ureueng jak geujak tanyong singoh-ngoh lom. Alé, alé, ék kulé lagèe-lagèe oh sakét that, ék kulé. Nyan watèe sakét. Meunan lheueh lahé, plak lheueh lahé tatanyong lom, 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 lom. Man geutanyong lé ureueng, na ureueng kheun lom-lom, inoe lhok seutui na. Padum boh sinyak ka lhèe teungku. Inong ban lhèe hawa ku agam saboh teuk ka hawa lom. Padum boh sinyak peuet teungku agam ban peuet. Hawa ku inong ka hawa lom. Ah, padahai sakét-sakét that, kuk brat sakét, kuk sakét, melahirkan sakét that, sakét that. Sakét that, alhamdulillah ya Allah, untông lôn kon inong ya Allah. Dak meuinong kuteumeung cit rasa. Ka? Teuma ureueng inong nyoe bagaih tuwoe ku. Ureueng inong bagaih tuwoe, beusakét that bagaih tuwoe. Hana patéh? Akai tanyoe ureueng inong paneuk. Kon hana akai, meunyoe hana akai pungo. Paneuk akai. Man pat tanda ureueng inong paneuk akai? Ha, sini contoh beuh, ureueng inong paneuk akai. Itanyoe lheueh tameukawen meureumpok teuh lakoe, teungku, lakoe brok akai. Kok brok akai lakoe. Keuna mi kan? Ureueng inong keuna nyang brok akai lakoe kan? Nyang keu lakoe droeneuh. Nyang seuôt na, nyang keu nyan lakoe kan? Hai meunyoe lakoe gob pajan geu-eu mai kan? Peubuet teuh lum-lum lakoe gob ni. Ha, ka, sini kalon. Na ureueng agam brok that akai, gob hana ileumèe geuh abah nyan. Rupanya musém batèe incin baroesa, teungku. Watèe sibok-sibok batèe incin, ka sigaga sapo nyang sibok baroesa, nyang sibok ureueng inong keu pot putéh nyan. Itanyoe sibok ngon bungong, ureueng agam sibok ngon batèe incin. Beudôh ureueng agam sineuk meugeujak bloe teuh batèe incin, ubé raya batèe incin, u that raya batèe. Lhèe 2 juta geubloe, ubé raya batèe. Solar. Batèe solar, ipeugah lé awak sah solar. Geusôk ju batèe ubé raya. Geuwoe u rumoh bak meupaké ngon peurumoh, geutumbok teuh peurumoh. Puam geutumbok. Watèe geutumbok bak muka geutumbok. Teukeunong ureueng inong sayang, meuputa-puta, puam reubah. Geutumbok ngon solar, teungku, iteubiet Pertamax. Puam, buam reubah. Man tanyoe inong geutumbok ngon batèe nyan. Peue tanyoe man, ka lhèe boh irama taklik. Nyang irama phôn ju, irama Bayati Suri nyan. Kreueh that irama. Ha, ma paét tatarek irama nyang tapi-tapi. Ha, na meu-15 menit, nyang baru tuka irama baru. Nyang baru irama. Nyang baru irama sinto blah bau. Teuka poh 12 watèe, nyang baru irama burông klik bak jrat. Rupanya hai mi meutuah nyan lakoe lheueh poh peurumoh malam nyan, ya, nyan ka jeuet mita galon ju. Keudeh bak SPBU ya, éh bak galon, na musala, na murot-murot keudroe. Na, éh bak meulasah nyan na woe u rumoh ju. Ha, na meulhèe uroe baru woe u rumoh. Ka hana meuho jak lé lakoe ka deuk. Péng-péng hana lé ka abéh bloe-bloe bu, nyang ka woe u rumoh. Ban woe u rumoh geukheun bak peurumoh, "Hai ho teuh. Peugah kupi dua aneuk." Nyan ureueng inong teuingat keu mantong nyan. Geuseuôt lé peurumoh. "Iya, ipi, iya, iya." Poh gak ge poh bui. Nyan teuingat geuh. Tapi na meu-15 uroe lheueh nyan, ha, kheun lakoe, "Hai, yak tajak li putéh jak pajoh bakso, yak." "Yak teuh." Aneuk ka tuwoe keuh? Nyang baru boh budak ju, nyang bak itumbok nyang biru nyan beuteubai bacut boh. Nyang baru bak bakso beuranak jih. Bakso beuranak, bakso gajah, nyang inan ju meureumpok ngon. Itanyong lé ngon, "Nur, pakon muka Nur?" Mupok tameh. Toh na peugah tameh solar. Ureueng inong bagah tu. Tanyoe inong nyan, até leumoh nyoe. Nyang watèe rumoh beungèh keu aneuk, puta takheun bak aneuk, "Kajak papu keudeh ka teuh ka mita ma keu laén, ka teubiet lam rumoh nyoe kajak lét ma keu." Ibeudôh aneuk ipasoe ijai jalang tah kacok peue nyang na beu abéh ka peuteubiet. Udah siap iteubiet idong bak binéh jalan nyan meutabloe. Apa kau kejak na? Apa jak? Bunoe neuyue jak. Tuanku. Ha, kan? Rupanya kan, peue lé keuneuk peugah ka tuwoe ku. Ah, neueu tanyoe watèe lahé klik. Mai klik, aduh, aduh, aduh. Ladôm na ureueng inong gèt bacut nyang na agama, nya watèe nyan keu baru teuingat keu mak. Mak, aduh, mak. Nya, baru teuingat keu alah mak tanyoe gèt akai. Mak bak ulèe geuduek geusuk-geusuk. Untoh na geukheun lé mak, watèe karat lagèe nyoe baru ka hôi ilong, mak eu, mak eu, teuh panen roh nyan na ka hôi ilong. Ladôm watèe nyan teuingat keu, ya, watèe ka sakét teuingat keu Allah, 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 Allah. Ya, rupanya sakét nyan ngat teuingat keu Allah. Itanyoe meunyoe seunang sabe-sabe han teuingat keu Allah. Keujeuet geubi bala, tanyoe sering geubi bala keu ureueng Aceh, ngat teuingat keu Allah. Hai, tabloe moto Pajero Sport saboh. Iyum moto 600 juta meusi. Na neubloe ka? Neupeubloe rumoh-rumoh ju neubloe. Ban tabloe moto Pajero Sport barô saboh. Taneuk jak u Banda Aceh malam nyoe, atau uroe tajak u Banda Aceh, tapeuék teuk. Ha, tapeuék ureueng-ureueng chik tu dalam, ureueng tuha likot tayue duek. Moto barô Teungku bèe wangi luar biasa, bali semprot bèe wangi mantong. Pudeb moto. Pudeb AC. Leupie nyang meusab-sab keudeh lagèe takengon. Ahli nyan beurangkat, ureueng lam moto ka peunoh. Ibeudôh supir, Teungku, ipudeb musik lam moto teungoh ijak. Ui, balap moto ipudeb musik. Ha, tung, tudung, tudung, tung, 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 tudung, tudung, tung, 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 tudung, tudung, tung, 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 tsh, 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 tung, tudung, tudung, tung, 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 tsh. Nyan teungoh imeusu musik nyan na ureueng meuratéb. Pat takeuwab. Boh meusabah bak kaca pion ijak, uku supir itampa lé supir, keudeh jak. Teungoh peutimang su musik, ting, tudung, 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 tung, tung, tung. Pajan barô meuratéb, teuret lam lhok. Geurubum barô ban teumpat moto, "La ilaha illallah." Barô kheun bèk tajam that. Ya, ni rupanya watèe ka meugeurubum barô la ilaha illallah. Itanyoe ka meunan kan? Tanyoe meunan. Nyoe siap, teuh neu teuh ka teunang-teunang udeb. Nyan tuwoe keu Allah. Peugah geulanteue sigoe-goe Tuhan. Pum! Geulanteue. Nyan nyang teungku-teungku, "Yusabbihur ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati wa yursilu sawa'iqa fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa syadidul mihal." Teungku-teungku, mai tanyoe kan teungku, tum, ka peunan TV. Barô teuingat keu TV. HP ka peunan. Ka HP teuingat. Ban ka geumpa, geumpa. Mandum, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Ya, nyoe nyang na iman cit ka teuingat keu Allah. Itu nyang tuha-tuha ban geumpa, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Aneuk miet dara-dara, siap cok joh HP tuléh bak HP nyan. Geumpa. Mata teuh HP tapi. Preh ureueng komen. Dudoe komen lé ureueng, "Pat geumpa?" Alu jamok. Na ureueng komen, "Alu jamok tong alu pijét ah." Kan alu jamok, alu putéh. Man jamok nyan hana maté-maté. Nyai dah nyang ilée. Ha kan? Rayeuk geumpa 4,5. Pusat jih pat? Pusat jih Banda Aceh. Pusat ideh pruet inoe raya geumpa. Baru teuingat keu Allah. Maka kheun ureueng tuha jameun meudoa watée ciret, meuratéb watée, nyoe brat geumpa, brat, neu-eu teuh tsunami. Teuh tsunami kon brat geumpa, mandum meuratéb. Di Banda Aceh ureueng watée geumpa nyan, "La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah." Nyan ureueng Islam. I Cina, Cina i peunayong, that ramé ngon iplueng cit. Sira iplueng Cina i meuratéb cit. I ureueng tanyoe, "La ilaha illallah, la ilaha," awak Cina, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Pulai ma keulai. Ha, buka. Ho ka trok cerita lé, hana meuho lé, ya. Ka. Rupanya tanyoe, mak tanyoe geuklik, aneuk teulahé klik, nyang gura na mak bidan, mak bidan pih klik. Di mak bidan pih geukheun, "Bèk ka klik lé mandum na. Ilong nyoe ka klik mandum, hana kukeureuja." Na mak tuan, mak tuan klik. Aneuk teulahé aneuk tanyoe, beda ngon lahé Nabi. Lahé aneuk tanyoe mak bidan klik, kheun lé mak bidan, "Ilong pih bèk klik mandum, hana kukeureuja." Na mak tuan, ni mak tuan pih geukutuk-kutuk bak ulèe, meulintèe. Aneuk ka kheun, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Bèk ka klik lé aneuk meutuwah, lakoe keu-20 goe ka kutelepon hana icok HP lé, kai meukawen laén. Ureueng inong nyan tapeugah. Mangat tacok AK-47 tadi mak bak aki geusadum sakét. ya kan? Ya kan? Itanyoe nyang bék lakoe meukawen lah. Nyang keu nyang jeuet, meuzina jeuet. Meucewek jeuet, mabök bisa kumaafkan. Meunyoe mabök jeuet, dumpu jeuet, nyang bék sipeue meukawen laén. Alah, inong pungo. Bukai lé. Meunyoe meunan tanyoe sineuk mandum klik. Nyang habéh gura malam nyan ijak asèe-asèe iklik teuh lheueh tanyoe. Ijak burông, burông, burông iklik. I burông lé lheueh mugreb ju sitan. Itanyong lé burông laén, "Keupeue ka klik?" Itu burông nyoe kiban ka klik, agen chip ka lahé lom. Tapi teuh lahé Nabi hana klik. Sebab sakét that, melahirkan sakét. Ironan patéh sakét meuhan. Ureueng agam, ureueng inong puhang patéh keu leueng rasa. Sakét that ureueng agam, aci neueu keunoe ureueng agam. Nyoe lakèe meu'ah mi beuh, nyoe lôn peugah cit. Keupeue lôn peugah nyoe? Supaya aneuk ngat teuingat keu ureueng chik, lakoe ngat teuingat keu peurumoh. Jeuet mi kan? Jeuet lôn peugah kan? Hai ureueng agam, keunoe neueu. Ureueng inong keudeh, keudeh. Keudeh tunong keudeh neueu. Ka. Hai ureueng agam. Watèe lahé, plak lahé geutanyoe, syab lahé aneuk geutanyoe. Uroe nyoe meunyoe lahé bak Polindes, mi kan? Watèe lahé bak Polindes, ka icok aneuk tanyoe itimang nyoe kan? Nyoe kan? Keupeue itimang? Peue na reuncana ipeubloe meukilo aneuk miet? Watèe itimang 4 kilo, 3 kilo siteungoh, nyang sehat 5 kilo. Na mi nyang 5 kilo? Na kan? Na. Ilôn geupeugah lé mak lôn jameun geupeugah, "Ikah Wahid nyan, watèe lahé keu 4 kilo siteungoh." Beuet raya aku. Nya, geukheun, rupanya 4 kilo siteungoh. Tabayang teuk. Masya Allah. Mak tanyoe geupeulahé tanyoe 4 kilo siteungoh. Peurumoh geutanyoe ipeulahé aneuk tanyoe teungku. Nam, limong, peuet, ci neubayang teuk meunyoe 4 kilo mantong, kop jrai. Keunoe neueu ho ureueng agam. Nyoe ié aqua nyoe. Nyoe na ié dalam, nyoe ubena raya, nyoe na sikilo nyoe. Na, hana, nyoe ubena hana sikilo, siteungoh kilo na. Hana lôn tuan rasa dak na 3 on, 3 on ubena raya. Aci neubayang ureueng agam, meunyoe tanyoe tatoh ék ubena teubiet. Ho tajak. Hase tatoh inoe, ilok teuntui, u Malaya payah talingkeue. Trok keudeh itimbak ngon laser. Ipanco lé barô brui teubiet. Ka tanyong bak dokto Malaysia, "Berapa, Pak Dokter?" Ijaweueb dokto, "20 juta saja, 20 juta." Uroe teusot, "La ilaha illallah, Pak Dokter, ék 20 juta, bu 20 ribèe bajôh." Ujeuen meuhayum ék ngon yum bu. Ikheun dokto Malaysia kali ukeue pajoh ék nyang meuhai ngon teubiet bu nyang murah. Nyoe ubena ék lakèe meu'ah nungku nyoe ubé sakét, nyoe meunyoe iteubiet, nyang habéh sakét sikhan iteubiet. Iteubiet sikhan hana nyan, u dalam hai tamong, u luwa hai teubiet. Nyan meunyoe jeuet tatanyong, roh tatanyong nyang jeulaih ho keuneuk jak. Nyan meunyoe tatoh ubena ék bak babah daka, bak irigasi teungku cit neubayang. Terét lam ié lam babah daka, plum, ibeudôh ié watèe jeuet rah muka meunan. Nyoe meunyoe ubena ék iteubiet puta tapeugah bak Tuhan. Nyoe ubena ék teungku meunyoe tamumat bak jeundela tatran, reuloh jeundela. Ya. Ya kan? Ié mata ka abéh, ék ka lheueh teubiet. Nyoe kon peugah keu dajeue teungku, ngat teuingat aneuk, aneuk, ngat teuingat keu ma. Sakét that ma keu bak peulahé geutanyoe. Ho droeneuh ureueng agam beuteuingat keu peurumoh neuh. Jareueng that mi, ureueng agam nyang teuingat lagèe ilôn peugah nyan. Ubena ureueng agam nyang ka trok malam nyoe nyang na teuingat keu lôn sidroe. Sakét that, ilôn meupeurasaan ureueng, lôn leumbut ureueng, baper. Ka, nyoe bit ai, sakét that mi. Maka ureueng inong ci neueu teuk 5 kilo, 4 kilo geupeulahé, meunyoe seumpat keumbeu 5 kilo dua boh, 10 kilo saboh raga eungkot sigoe peulahé. Beuteuingat keu jasa ureueng chik, beuteuingat keu jasa peurumoh ureueng agam, hék that bak ipeulahé aneuk-aneuk tanyoe. Itanyoe takheun lé tiep ai ka peulahé lom beuh, ukeue lom beuh, lom beuh. Soe peurumoh dak meujeuet buet droe, neumubuet lé droe na sigoe-goe. Sakét that. Bukai lé, ci na eu. Nyan bak geupeulahé, maka sakét that. Rupanya Aminah cit geupeulahé Nabi tanyoe hana lagée nyan. Nya. Rupanya Nabi geutanyoe hana peususah ureuëng chik. Itanyoe nyang habéh gura ban lahé ka tapeususah ureuëng chik, nyang habéh gura sampai maté mantong peususah ureuëng. Ka han ék tapeuseunang paleng ubeuet bék peususah, nyan tugaih tanyoe. Han ék tapeuseunang ureuëng chik, bék peususah sagai ka jeuet. Nya, meunan. Rupanya watée lahé Nabi tanyoe Teungku siab malam lahé Nabi ci deungoe. Geukirém bidan lé Allah dua droe. Soe bidan malam nyan? Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Maryam mak Nabi Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Mubuet. Pan deungoe droeneuh Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Bak Google lah. Asiah peurumoh Fir'aun hai. Peue Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Arak 2023 meuta ka kai sot droeneuh. Trok Asiah malam nyan. Hai, ci deungoe bék uteuk. Lahé Nabi tanyoe teucrup lahé. Nabi tanyoe teulahé mampak geupeugah Teungku lam kitab Majlisus Saniyah. Teulahé Nabi teucrup lahé. Pakon lahé Nabi teucrup? Meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh meunyoe deuh keumaluan umat hana ni, maka lahé Nabi teucrup lagée ureuëng seumayang. Pakon Nabi lahé lagée ureuëng seumayang? Tanda Nabi neuba ulée Nabi meutangah u langét. Meutangah meunyoe basa tanyoe peue kheun meujangak? Beuet ulée keudeh. Keupeue? Tanda Nabi neupeuesa Allah. Babah Nabi teuhah. Watée teuhah babah Nabi teubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Nabi tanyoe ban lahé ka teuingat keu geutanyoe. Maka geutanyoe taingat keu lahé nah, tamohon dah. Nyan tujuan tapeugét peurayeuk uroe lahé Nabi, taingat keu Nabi ban lahé, kareuna Nabi ban lahé teuingat keu geuta, "Ummati, ummati, umat lôn, umat lôn." Nyan mandum tanyoe roh geukheun Nabi. Neubeudôh Asiah malam nyan neumat Nabi tanyoe geubeuet. Watée geubeuet, geubeuet meukeumat bak tanoh. Hék geubeuet-beuet han teubeuet. Pakon watée geubeuet han teubeuet? Andai kata watée geubeuet teubeuet deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, cerita tetap sama, artinya umat hana iman. Neukheun lé Aminah bak Asiah, "Asiah, bék tacok sinyak lôn meunan, bék tabeuet sinyak lôn meunan. Nyang pat ija sawak lôn, tabungkôh bacut, tabalot sinyak lôn." Geucok ija sawak Aminah, geubalot Nabi tanyoe. Óh lheueh geubalot, barô geubeuet, ban geukalon lé Asiah. Masya Allah. Yong wiladah tan meuligat, ka lheueh khatan yoh masana. Di lahé Nabi hana meulabô ngon hana meusineuk darah. Di lahé aneuk tanyoe na nyang gadôh lam darah. Geu-eu lé mak bidan lahé ka lahé, pih hana meuho. Geukheun bak ayah, "Tapi ié keunoe aneuk miet ka lahé, tapi nyoe darah jai that-that." Peuék ié saboh tima, oh han seb saboh tima nyoe ka teubiet darah batée, that teuk darah kayée kadang. Mangkiban cit sanio peuék. Peuék sanio siram meureumpok lom nyoe ubé kaca aqua, aneuk miet han seb buleuen jiteubiet. Meukarat jiteubiet neukalon Piala Donya ka habéh. Teulahé Nabi hana meulabô ngon darah. Yoh wiladah tan meuligan ka lheueh khatan, artinya Nabi tanyoe pih ka lheueh pakon ka lheueh sunat. Meunyoe ka lheueh sunat, payah sunat lé ureuëng. Meunyoe sunat lé ureuëng, ka ieu cit keumaluan Nabi. Ya, geujeuet Nabi watée lahé ka lheueh khatan. Ban geumat bée wangi luar biasa. Cukôp hayeue bée wangi Nabi tanyoe. Meujeureulah meucahaya. Nyang aneh malam nyan na bak kayée ka maté, teubiet bungöng imuboh geutak jai. Bak kayée maté imuboh. Na krueng nyang hantom tho malam nyan ka tho. Na krueng nyang hantom na ié malam nyan ka peunoh ié. Rupanya meubalek suasana ngon wab lahé na Abdul Muthalib, nek Nabi tanyoe teungoh geuduek bak Ka'bah, Teungku. Teungoh geuduek, rupanya geukalon situasi, teungoh geuduek-duek, tum sigoe. Bom lé. Uta tum bom. 360. Patong lam Ka'bah, nama nyang meugah, Lata ngon Uzza, ngon Uzza, hanco dum patong meusintong. Nyang kafé seumbah, neubi lé Allah, hanco binasa, pam, pam, pum, pum, bum, lé reubah patong. Rupanya Lata, Uzza, Hubal, Manat, 360 boh patong, hanco mandum malam nyan. Nyan, meuatrek-atrek Abdul Muthalib. Geuatrek Abdul Muthalib geukalon angén tan, geumpa, han peue ta lé keujadian. Bak meuatrek meusadeue bak bintéh ka, ka meusadeue Abdul Muthalib teungoh geumeusadeue, teungoh geukalon geukeureuléng sidroe geuh, rupanya meumeusu teuk sagoe Ka'bah. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haq, katakanlah telah datang kebenaran, akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Teukeujot Abdul Muthalib. Geumat bak sagoe Ka'bah. Geugeusuek. Pat babah keuh ka meusu? Meuploh thon ka kuéh inoe hantom ka meusu. Peue jeuet malam nyoe ka meusu? Teungoh geugusuk-gusuk, kai meusu saboh sagoe teuk. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Ya ayyuhan nabi, hai nabi, inna arsalnaka, sesungguhnya kami utus akan engkau, kheun Tuhan, syahidan, yang memberikan petunjuk, mubasysyiran wa nadhira, memberi khabar gembira dan khabar takut. Teukeujot Abdul Muthalib, ka dua boh sagoe meusu, geumat lom geugusuk lom. Eh, kok ka meusu? Baroekon hana hantom ka meusu, pat babah keuh? Teungoh geugusuk-gusuk nyan, kai meusu saboh sagoe teuk. Laqad ja'akum minallahi nura. Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Ka lom geumat lom, eh. Ka lhèe boh sagoe meusu. Geujeungok lé Abdul Muthalib bak sagoe keupeuet, i kah peue kapreh. Rupanya sagoe keupeuet meusu lom. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sungguh telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Ban peuet boh sagoe Ka'bah imeusu malam lahé Nabi lahé Ka'bah imeusu. Lahé na tanyoe geuntot di teubiet. Keujeuet kheng di tanyoe. Rupanya watèe lahé Nabi, malaikat ka trok keunan, geukalon lé malaikat, geucok Nabi tanyoe, geupangkai Nabi tanyoe, geutingku Nabi tanyoe, ho geuba lé Nabi tanyoe lé malaikat, geucok Nabi tanyoe, geupeuék keudeh u angkasa. Nan deungoe mi? Bèk uteuk, bèk uteuk. Ha, nyoe ka, nyoe, insya Allah ka 2023. Ka. Geucok Nabi geutanyoe geupeuék u angkasa keudeh lam awan. Keupeue? Geujak peugah lé malaikat bak cicém deungon ipo, "Cicém! Muhammad ka lahé!" Ubena cicém jikupruk-kupruk sayeuep, jibalek-balek di angkasa. Seunang até wab lahé na. Nyan keuh janji Tuhan. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn kirém gata, hai Muhammad, keucuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Geucok Nabi tanyoe lom lé malaikat geuba u peubuet u langét lom ka lheueh. Geuba u laôt. U laôt geuba. Peubuet geuba Nabi u laôt, jak keumaweng kot? Kon. Jak manoe laôt? Kon. Peubuet cit, jak peugah lé malaikat bak asoe laôt, "Eungkot! Binatang nyang na lam laôt beurangkapeue, keurungkong, meunyoe basa tanyoe udeueng peue nyang na, hai. Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé. Nyoe ubena eungkôt jiteumeugom mandum ubena asoe laôt, jue ie laôt. Galak seunang até wab lahé na. Nyang keujeuet Nabi ka treb ka ipreh lé binatang. Makhluk lam donya ka ipreh-preh Nabi. Nyang keujeuet geutanyong lé ureuëng, "Teungku, pakon Nabi Muhammad tapeulahé, taperingati uroe lahé? Pakon ulama taperingati uroe meuninggai?" Aci jaweueb sigoe. Pakon Nabi Muhammad taperingati uroe lahé? Pakon ulama nyang taperingati hul abon nyan uroe meuning? Peue jih hana sabat? Nabi Muhammad gohlom lahé ka tateupeue göt. Di ulama watée lahé hana tateupeue göt. Pajan tateupeue göt? Oh, lheueh meuling dalam peurjalanan udeb geuh nyan göt sampai meuninggai, maka taperingati uroe meuning. Ya, watée lahé na tateupeue geuh nyan göt? Na tateupeue geuh nyan jeuet keu ulama? Hana, saban geuh lahé tanyoe jih, tanyoe tapike watée lahé jeuet keu ulama, rupanya jeuet keu u groh. Jeuet keu uriek dia. Ya, rupanya, ya, rupanya Nabi tanyoe Teungku cit ka ipreh-preh. Geucok Nabi tanyoe lé malaikat, ho geuba, geuba lam uteuen rimba. Geujak peugah bak binatang lam uteuen lé malaikat, "Wahai lat, batat, kayée, batée, cangguek, purée, tiek, angsa, peue nyang na, Muhammad ka lahé." Ubena binatang sujud mandum, bak kayée sujud mandum, mandum sujud, nyang hana sujud bui ngon asée. Ha, bui ngon asée hana sujud, nyan laén partai dua boh. Peue tanda? Bahwa tanda lahé Nabi hana mandum galak seunang ureuëng keu lahé na. Watée buleuen Maulud nyoe na ureuëng mandum seunang keu lahé Nabi? Hana. Asai ka Maulud ka na akun, akun bodong, meunyoe basa awak meu'en Facebook, meu'en nyan ka na akun bodong saboh, ka tuléh-tuléh bid'ah. Asai Maulud Nabi ka bid'ah. Padahai bid'ah lam donya nyoe kon Maulud mantong, kok jai bid'ah laén, tapi keu bid'ah laén hana teuingat, nyang na teuingat sagai keu lahé na, beungéh keu lahé Nabi. Ya. Padahai meunoe mi, hai. Makna bid'ah kan? Ha, tikheun keu bid'ah. Kullu bid'ah dhalalah wa kullu dhalalah finnar. Di awaknyan keu nyan sabe-sabe ya pai. Awak nyang kon lagée geutanyoe kan? Ha, setiap bid'ah itu sesat, sesat itu dalam nuraka. Peue ta lé bid'ah nyan? Bid'ah sesuatu yang tidak pernah dilakukan oleh na, ipeugah teuk Maulud na geupeubuet Nabi. Ha, pane nyoe meunan? Meunoe tanyoe ci neu lôn peurunoe malam nyoe nyak mangat muphom tanyoe, tanyoe hana beuet meunoe ju muphom. Hai. Ubena buet Nabi mandum gét. Nyan apa ya? Cit deungoe sigoe teuk lôn ulang. Ubena buet Nabi mandum gét, tapi ubena buet gét hana mandum. Mainan apa nih? Tapi kok malah dimakan? Apa gak bahaya? Nggak dong. Ini adalah mainan yang bisa dimakan. Rasa dan bentuknya kayak jeli. Paling seru pas bikinnya, harus teliti dan sabar. Cantik dan lucu banget kan, guys? Kalau sushi rasa ikan, ini rasa permen.